Bank ta presenta This is Mega! E event di benta di auto mas grandi na Aruba, djasabra shete di september di seis or pa nuebe or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Mega ta ofrece interes atractivo, cumpra awor y cuminsa paga na mart 2025, 0% down payment, termino di pago te cu shete aña y hopi mas. Tur cliente cu aplica durante Mega ta participa pa gana 10,000 of 5,000 florin di descuento ariba nan auto nobo. Pa mas informacion bishita www.arubabank.com slash mega. This is Mega! Interes efectivo ta varia entre 5.12 te cu 5.38%. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Ki bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un po compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigunan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira I Airtec so tinele. When building is your mission Kooyman Make the right decision Kooyman We got everything you need Kooyman Open seven days a week Kooyman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooyman Kooyman Together we'll get the job done Kooyman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes! Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Bito. Loto, loto. Insta Cash. Loto, loto, loto. Gane. Loto 5. Katochi one Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Bo sa ku tin 31 sabor di papureshi yená di humor ku Pachi Damun? Awel djabièrnè 27 i djasabra 28 di sèptèmber den Kas di Kultura bin bo tambe selebrá e di 31 aniversario di Pachi Damun komo one man show komediante i su grupo di komedia ademas 48 aña komo aktor brindando nos harimento te loro bou. Yen di sabor di papureshi tin dos funshon 27 i 28 di sèptèmber. Wak pa bo no keda afó pasobra ta ser pronosticá un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard y Setco Esseville pa unicamente 35 florin pa bo no keda fo'i viaje atrobe. No laga e papureshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu tur color y sabor. Papureshi, papureshi! Dia na un felis merdia na henter e comunidad di Aruba, un bon bini den e noticiero di Enfoke. P'e dia di awe nos ta cla pa cuminsa cu e noticiero. Nos ta gradici Dios pa un otro dia, pidi Dios forsa p'e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba y e restaurant ta warda bo. Red Fish ta keda na Orange Plaza. Nan ta warda bo As we speak, pa bo bin come un bon piská na filet, na mochi y tambe piská kora hente y si bo kier tambe cabaron calco crioyo prepara pa bo saborea. Y sopi tambe tin. Red Fish, dos ocho sero, 66, 66. Aroneis, Food Express den Lifeng Supermarket. Cumindanan cu ta cuminsa na diesun cincuenta pa plato. Bo dilanti nan ta sake Segun bo pidi, nan ta pone pa bo. Aroneis ta warda riba bo. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá. Tur ta ei aya na Wendy's. Pasa na Wendy's awo, buska bo kuminda via drive-thru òf kome den restaurant. Kowloon Restaurant ta restaurant chines. Nasi goreng special bo ke? Bo ke fried rice? Bo ta deseá di kome un kalkó a la parrilla òf kualke otro kuminda sabroso? Bai Kowloon. Bai como un 20 30. Bisa nan spita bisa bo 20 30. Prepara un 20 30 pa bo. Anto ora bo come no, bo no ta bai laga e plato aki bai nunca mas. Esai ta na Kowloon. Tremendo. Steak a la parrilla tambe tin. Cut small tur ta warda bo. Nasi goreng special. 582 49 50 pidi bo comida pa, pa nan prepara bo pasa busca. Y bin come den nos dining room. The Grand Fish na tin special tur dia. Tur dia na tin special. Anto diferente special ariba e menu, bo ta kies un di nan. Bin come dushi awor aki na The Grand Fish. Dos ochenta, diesinco, diesinco ta e number di telefon. Subway, eat fresh, eat healthy. Esey ta cu Subway. Subway ta tur caminda rond di nos isla. Nan tin e wrap, e salada y e sop cu ta bin den diferente tipo di pan. Horna den Subway mes. Pasa bishita nos un rato. Café Marilí, comida crioyo, arubiano, 583 1889 ta e number di telefon di Café Marilí. Marina Pirata, Nan ta habrí seis or dja tardi pa bo bin sinta riba e pir i saboriá un bon kuminda aya na Marina Pirata. Bin kome dushi, Marina Pirata ta warda ariba bo awe pa bo saboriá bo kuminda dushi dushi. Aruba su loteria ta keda parti plaka, tene kuenta ku awe loto di dia ta pará na 53,000 florin i ku dos florin pa bo gané. Loto sinku awe, 255,000 florin ku kuater florin pa bo gané. E Mini Mega Plus, un miyon 350,000 florin. Mini Mega Plus, un miyon 350,000. El a keda den ayera, djabièrnè esei ta e premio. Premio nobo. Kumpra bo katochi tambe, bo Lucky Tree, hunga bo Multi X ariba nan i multipliká bo premionan ora ku bo gana ku e Multi X ariba bo katochi i Lucky Tree. Tambe Instacash. Na bo rebendedó preferí bo ta hunga bo Instacash, anto E mashin mes ta saka e ganadó. Bo no mester warda sorteo anochi. Marichi Prenten, bo tin un team, bo tin un grupo di kolega, bo tin un grupo di um, even, ku evento, etc. Anto bo mester shirt. Awel, bai na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Print bo shirt, tur size, tur color. Nos tine kantidat ku bo ke i ta prende loke ku bo ke na Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Shete di mei, Amor Perfecto ta e nomber dje koffie, El Café de los Amantes. Esei ta na Eden Garden. Bo ta haye na Piedra Plat ku un tremendo desayuno. Nan tin un sala, un sekshon apart. Si bo ke hasi un selebrashon, bo ta hasié den forma privá ei den. Nan ta yuda bo, sirbi bo. E momento ei tambe. Awe merdia nan tin lunch. Hopi dushi kuminda nan ta merdia. Hopi dushi mes. P'esei bai Eden Garden bai saboria bo kuminda sabroso awe merdia. Hardcore! Bo tin ku hasi ehersisio shon. Bo por laga e kurpa bai. Ante ora bo ta bai hardcore, bai train poko. Sinku or di mardugá nan ta habri kaba te ku oranan lat di anochi dies or pa bo bin train aya na hardcore. Sha Wilson Moore. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Akinan ta kaminda ku bo por laga tent glas di outo. Bo por kumpra bo seat cover i hopi kos mas ku nan tin pa bo. Traha un afsprak awe, 731 8198, 737 3939 i Bo ta prepará pa nan ten bo glas di outo zuiver zuiver, profeshonalnan. Bingo Aruba, tur djadumingo tin wega di bingo, anto sinku djatardi nan ta ranka sali ke wega di bingo di Bingo Aruba. Bingo Aruba. Weganan, ya bo sa, weganan di bingo, nan ta saka dies bola di suerte promé ke wega di bingo i kada bola tin un balor ora ku bo gana. Pasobra si e number di un dje bola di suerte sali ora bo gana, E ta den bo bolanan ganadó, bo ta haya extra placa ariba bo premio. Y naturalmente Bingo Aruba ta haci tur hende contento djadomingo den un ambiente dushi. Dies heldo bo ta cumpr'e, bo tin dies chens. Den bo wegi bingo y hopi hende ta gana, dies ganadó garantisa di mes. Esey ta cu Bingo Aruba. Cerbes Balashi Aruba su cerbes ta pa cora. Nos cerbes nacional. Ken no ta gust'é? Tur hende ta bebé. Pringles, e potato chips, e snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rond mundo. Ken no conoce bateria Duracell? Den tur supermercado y hardware bo ta hay'é. Purina, e cuminda pa bo mascota. Cuminda di pushi, cuminda di cachó, Esei ta Purina, kuminda di kachó i kuminda di pushi. Kuminda di kachó i pushi. Purina, Dog Chow i Friskies tambe di Purina pa e pushinan tambe biba salud. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamento. Esei ta Lucho Towing, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. 583 Dieskuater diesinku ta e numero di telefon di Laboratorio Familiar. Tuma kontakto ku nan si bo ke hasi bo tèstnan di sanger pa kolesteròl, trigliserides. Tambe prevení diabetes, hasi tèstnan di suku. Prevení malesanan di tripa, hasi tèstnan spesial di sushi. 583 14 15 ta e numero di telefon. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, e kasino ku adultonan i turista ta bishitá diariamente i hungando wega di jackpot i wega di mesa. Mounan ta warda bo te ku tres or den siman, te ku sinkor, seis or den fin. fin di siman. Esei ta Molen. Molen ta warda bo ambiente masha dushi meinan, turista lokal hopi safe Molen ta. Pafó tin un truck na Molen, dies ora di anochi ta habri te ku ora di mardugá pa bo pasa kome dushi i sabroso aya na Molen. Molen. Tambe Foodfit i Birkenstock. Ta kaminda pa bo kumpra bo sandalia i bo slòfnan konfortabel pa bo pia. E klásikonan di Birkenstock, nos tin nan pa bo. Bin, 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 bin kumpra di bo. Hasta esunnan di plèstik pa ora bo ta bai lamá òf ora bo ta laba den kurá, etsetera, nan tine pa bo masha nèchi mes. Hopi bon mes. Tambe mi kier rekordá bo. um, ariba Backstage Salon. Backstage Salon ta warda ariba abo den Dr. Henriquestraat pa bo hasi bo manicure y bo pedicure y tambe e massagenan pa bo pianan. Fidelinas Entertainment en colaboracion cu Cas di Cultura y Local Talent ta presenta Cultura di Carnaval. E ta bai ta un evento grandi den Cas di Cultura dia 30 di augustus ocho di anochi. Ticketnan ta binti florin, adulto 35. Di Amsterdam, Brazil pa Aruba. Esaki ta e ambiente y e cultura di Carnaval den un show tremendo den Cas di Cultura. Busca bo ticket Na Cas di Cultura, pasa busca di bo. Crown, si abo ta buscando un flat screen, un tablet, un celular, un laptop, un flat, eh, un set di sala, frigidaire, stoof, wasmachine, delaste un cos y bo no tin e cen completo, bo ta bin na Crown, Crown ta financia bo. Crown ta yuda bo pa bo yega na bo cosnan. Bo ta paga poco poco. Esey ta Crown. Crown t'ey pa yuda e pueblo. Anto p'esey mes, bay cumpra bo cosnan aya na Crown. Kòrda ku na Gloria bo por wak pelíkulanan, anto tin pelíkulanan nobo ke yega, e Blink Twice, The Crow, Kinds of Kindness. Tur esei ta pelíkulanan ku t'ei awor aki na Gloria pa bo sinta den e VIP section òf esun normal, saboreá bo popcorn, bo nacho i mira bo pelíkula. Tambe PF Chang, e restaurant masha gustá. Tei pa bo aya na Gloria, bo ta haya tambe eh, Olive Garden, hopi dushi kuminda. Bo ta haya tambe Starbucks, fi mainta trempan. Bebe bo koffie, bo te, bo desayuno, sinta trankil, hasi uso di e wifi ku nan tin eden i tene bo reunionnan sin ningun dolor di kabes aya na Gloria. Kòrda riba Gloria Market, si, Gloria Market tambe t'ei ku yen di kos di calidad pa bo, pa bo regalá of pa bo mes. Tambe bo ta haya Stay and Play. Stay and Play ta caminda cu abo por hiba e muchanan pa nan hunga. Sí, laga nan goza un tiki. Tambe bo si bo kier bo ta haya Lettuce Eat, Ice Cream, Pizza Pizza. Tur e lugarnan ey bou djun dak. Ban topa na Gloria, ban pasa ratonan dushi. La Moderna, pa cus di pueblo. Bo ta buscando polo shirt? Nos tin 12 color di polo shirt aya pa bo uniform di trabou of di scol. Tambe na La Moderna mi kier a bisa bo ku nan tin kets na e koló di bo gusto. Meya pa bisti ku kets, meya pa bisti ku sapato. Shimis nechi i tambe karson, blusa, saya. Bin buska di bo. Faha pa damas tambe nos tin. Sapato pa damas tambe. I pa hende hòmber bo tin e flus pa mucha i flus pa adulto. Karson, dashi, kamisa. Bin saka nos na La Moderna. Laga nos bisti bo ku paña di kalidat. Kaminda chipi chipi tine. Ya bo sa, dekadanan di eksistensia ta loke tin aya na La Moderna ku ta e pakus di e pueblo di Aruba. Do It Center i Super Do It Center ta warda bo na Kamakuri, Sabaneta i tambe na Shaba. Bin kome bo bin kumpra bo material di konstrukshon, bo plywood, bo pego, bo sement, bo sheetrock, Biga, lata, bin. Bin bishita nos aya na Do It Center y tur material tambe pa instalacion di coriente ta nos tine. Fey tempo di Eric Ponson den Vietnam. Despues nos a muda bay Pedro Callejo Straat, awo ki nos ta tur caminda rond di Aruba cu lugarnan grandi pa sirbi e pueblo manera mester ta. Nos a inverti pa duna e pueblo e servicio y esey ta Do It Center. Tambe. Mi kier a bisa bo ku Super Do It Center tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Un 25, esaki ta e number pa adultonan mayor. Bo no ta bo so adulto mayor. Bo por yama un 25 i nan ta kla pa atendé bo, kla pa yuda bo, duna bo, bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan, kla pa skucha bo. Wingtung Home Center, Wingtung ta keda na Rudolf Arendstraat. Wasbak pa baño, kashi pa baño. eh, kashi pa kushina, wasbak pa kushina, tambe bar di quartzstone, marmer, granit, tur esei nos tin pa bo na Wing Tun. Nos tin un lay away plan ariba tur e konan ku bo ta mira aki, bo ta paga poko poko, poko poko bo ta paga i ora ku bo kai paga bo ta bai kuné, nos ta hib'é pa bo. E prijs no ta kambia ariba lay away plan, paga poko poko sin interes na aya na Wing Tun Home Center. Nos tin tur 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 muebles tambe bunita pa sèt di sala, sèt di komedó. Kama tambe na kandidat di tur size i kòrda ku nos tin pa bo tambe tur tipo di weya pa kushiná tur tipo di kuminda, tur tipo di tayó pa sirbi tur tipo di kuminda i tambe nos tin tur tipo di glas pa pa sirbi tur tipo di bebida. Meneer, bon tardi. Tambe nos kier a bisa bo tambe mesora ku Cool Squad ta keda na San Nicolas. Si bo ta buskando un airco nobo, bai Cool Squad na San Nicolas. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Anto nan tin e airconan nobo pa bo, e pueblo ta contento cu nan tin Cool Squad na San Nicolas ta entregando tambe e airconan nobo. Nan tin un special pa e luna aki cu free delivery. Haci di e yama nan awe pa asina nan entrega bo bo airco te den porta di bo cas. Cool Squad San Nicolas. Auntie N, Auntie N. Esaki ta na Alhambra. Bo tin gani como un pretzel di pepperoni, di jalapeño. di, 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 di hot dog, di cinnamon, di pepperoni, tur esei, auntie Anthony e pabo. I e juicenan di lemonade di nan ta esunnan miho ku tin. Bai purbe na Alhambra, auntie Ann tei i semper nan tin special pa e pueblo. Candle oil e miho azeta, e bottle kora, e tapa preto. Gear oil, transmission oil, azeta pa motor di boto, two stroke, azeta pa autonan diesel y gasolin. Esey ta Candle Oil. Candle Oil. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Cumpra bo catochi, dos, tres, cuater cifra. Sorteo di diario. Super four, super five di Bequil. Caminda bo ta mira e logo, cumpr'e y den. To gana bon placa cu Bequil Lottery. Ecotech. Ecotech tin e bakinan di sushi. Esun grandi pa benta sushi aden. Anto hasi limpiesa rond di cas, material di construccion. Nos tin e bakinan comercial y nos tin e bakinan tambe residencial. P'esey, tuma contacto cu Ecotech, laga nos handle bo sushi na bo cas y bo negoshi. Taco Bell, sabroso. E fast food di mas barata, esun di mas dushi, gusta pa grandi y chikito. Ta wega mi ta bisa bo. Awel, bai un rato aya na Taco Bell, bai saboria bo taco, bo soft taco, bo quesadilla, bo flauta, tur esei nos tin pa bo, chalupa. Pasa un dje Taco Bellnan, na Noord cu drive-thru y restaurant, Sasaki drive-thru y restaurant, patras di Corte na Kini Kini Building un restaurant, y Santa Cruz drive-thru y restaurant. Bishita nos, Taco Bell ta warda bo. All to Car, bo ta buscando auto electrico, bo ta buscando UTV, ATV electrico, bo ta buscando tambe SUV electrico, awel shownan All to Car ta e adres. Pasa bishita All to Car pasobra nan ta warda ariba bo. Dolce Express, Bo ta gani come pasta? Awel, bo mes por crea bo mes un pasta. E pene, e fettuccini, e linguini ta warda bo. 566 35 85 ta e numero di telefon. Haci bo pedido awe mes pa e pasta cu bo ke come. Y campeon cu t'ey pa bo cu e cumindanan, e pisca pa bo hasa, pa bo saborea bo cuminda na cas, un bon pisca hasa. Bay busca e jampou na campeon, jampou na mochi, bay busca e mochi di pargo, pargo na mochi, bay busca bo filet di pargo y tambe bo ta haya e siboyo pica tempera den su boter. Esey ta na campeon, siboyo pica tempera den su boter, banana pa bo hasa, pan dushi, sheto di mei, bo ta haya bo pastechi, Kroket, hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco, iced tea. Anto bo ke yambo? Ai, ai, ai. Yambo, anto yambo bo ta hiba un saco di champou pa bo traha e yambo cu e champou. Esey ta na Campeon. Yambo fresco. Y tambe concomber chikito pa stoba. Concomber chikito pa stoba tambe tin na Campeon. Pues ya bo sa. Aruba nos ta cla pa ranca sali cu informacion pasobra Kaya ta hot. Kon bo laga? Kaya ta kayente, mi ruman. Kaya, kaya ta kayente i bo por kumsa pas imagen asi, ta tin tiramentu. Bon. No, tiramentu no. Segun e polis tira. Sí. Segun mi nan ta bisa mi parse, pero ai no, mi sa bai check si precies si polis a tira, pero un kos ta sigur si. Tin un problema serio kaminda un homen ku ta play rapper, òf e ta supuesto rapper, anto el a su mes den un problema hopi hopi serio. Kaminda ku mirei. Ateki. Sa ke ta chubato, gai rapper ta. Awo bo bai rap. Den sel. Den sel. Ata Joselito Dirks ba DJ. E Joselito su cara ta boos. E mucha homber ki a hòrta un outo i tabata koriendo ku e outo ora ku un patruya di polis tabata su tras. E patruya mira e outo i a señalá e outo komo outo sospechoso i el a chèk ku sentral di polis pa chèk e number. A resultá ku e outo ta hòrtá pa kual e polisnan den e patruya a duna e outo instrukshon pa para. Un promé instante e mucha homber ker a ker a manda e kore un tiki mas duru, ker a purba hui, Pero na kaminda disdi di para banda di kaminda, ora ku polis a baha pa bai atendé ku nan, nan a baha riba e polisnan i a kuminsá un bringamentu. Bringa pisá di tal forma ku a malográ un di polisnan ku a sea frakturá su pia òf a sufri herida pisá na pia. I e otro a keda bringa ku nan dose ora i a pidi refuerso i despues bo ta mira hopi polis pasobra un ta pasa hopi ku hende ta lanta kontra un polis asina kinan i ora mas polis a yega pa pa brinda sosten, pero loke a hasi e kaso mas serio ta esaki ta polis na momento ku nan ta hibando di ambulans, na momento ku e e mucha hòmber aki ta bringando ku e polis, un pistol a sali kai for su sako, ke men e tabata armá ku un pistol ku bala kayente den, mes ku polis, ku bala kayente den, i esei ta daba un idea di kiko, akinan bo ta mira mucha moe polis di di departamento forensiko ta. Como ta bisa onlat, ta saca e bala for di e co, desarma e arma y y keda un saco. Esaki ta imagennan exclusivo bo ta mira riba binticuater ora dot com y den enfoke. Un momento di tension basta halto e meinta den e pueblo di Seru Yanchi. Y ta fue basta prome caba si e persecucion a start, no? Cosa den norte un caminda mi ta kere. Termina na un adres conoci di husticia. Adres cu nos a bay mas cu un biaha pa motibo di auto horta cu detencion cu yen di cos. E mesun adres shownan. Cero Yanchi 10 4. Adres conoci pa husticia. Atrobe den noticia. Ke men Atrobe einan tin adictonan ta frecuenta, ladronnan, bia pasa na koy gainan ka horta auto na Sabana Basora, gainan di Sabana Basora, bo ta drenta e cas, cas no tin coriente, doño di cas ta permiti tur e bagabunteria, bo ta haya muchanan yong drumi droga den e cas na Seru Yanchi 14. Bo ta kere koke ta normal shownan? Mas ku un biaha no sigui bai. Alto Comisario di Polis, señor Ramon Arnhem tambe a yega na e sitio pa atendé ku e situashon i wak kiko eksaktamente a sosodé ku e koleganan ku a keda ku e kolega ku keda heridá. I polisnan a yega di tur banda, tur tip K-nine polis di Playa, polis Santa Cruz, polis, bo mira polis Santa Cruz einan, tur hende a yega, mira meneer Candelaria tambe tin nan, Meneer Arnhem tambe tin. Meneer Arnhem tur tabata presente einan, ma komo de ku esun un esun ku ta tin mas o menos e leiding i bou tambe por loke ta straatdienst, Ta UR Laclay tambe ta di bou. Nan tin kono, officier van dienst. E ta officier van dienst e momento ei. I tabata un situacion manera Patrick a bisa di hopi tension. No tabata un situacion facil. Se polisnan ta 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 bira un tiki emociona no, pasobra ta nan colega pa bati kibra pia, dus nan ta atende ku bo debidamente. Mañana pasa ku ku nan tambe. Correcto. Ata Sharibel ta observa patras ei. Ke men amigo, mi bisa bo di experiencia. Ta hopi aña nos tin e weki, no, mane den e kanapa bo drenta wari polis, bo ta trompiká sigur dos bia, no. Per ongeluk. Per ongeluk bo ta bai kai. Bo ta wak Joselito ke ta wai gai. Joselito ta wak bo schuin kaba. Ke men. Pero abo ta, bo ta, bo ta imagina bo, wa kon kuantu kurashi boso tin. Resulta. Bo ta play rapper, bo ta un rapper supuestamente, nan ta bisa bo ta un rapper. Bo ta kana arma anto ku auto horta. Mi ke men, ban ta serio si. A resultá ku e outo ta hòrtá i e mucha hòmber ki e sospechoso ta un konosido di polis. Dus e ta e lei kai será kaba pa na mas di un okashon i awoki e tin ku bai duna kuenta i rason pa e ke men e kore e outo hòrtá ta uno pero mi ta kere loke ta pisa mas awoki ta e portashon ilegal di un arma di kandela. Ora bo ta den bijzijn di un arma asina aki bo ta kore risiko di keda basta tempu wantá. Dus e ta e ta i vooral Awor den e situacion cu bo a bringa cu polis, anto abo ta arma, ke men e polis ta ta moti bisa danki Dios e co a bay bon, paso e co por a bay robes e guy saca su arma tira e polis tambe no. Ke men e ta mustra bo e seriedad di e situacion y e e e loke ta biba y for. Kòrda bon, ora nos trese tipo di notisianan aki, oyente, e ta un spil di e realidat den komunidat pa nos mira nos mes den dje. I awor ki no ta pa kulpa ni A ni B, pero pa nos realisá ku nos tin un problema ku un grupo grandi di hóbennan ku mester bai buska un manera pa atendé ku nan. Mundo a bira moderno, kosnan a kambia, e tempu kon polis tabata atendé hende den añanan ochenta ku nobenta, obviamente awor ki no por, pasobra mundo a bira moderno, bo no por dal hende, bo no por mishi ku hende, bo tin ku duna nan chèns, bo tin ku papia ku nan. Pero esaki ta e spil den nos komunidat si. Nos ta bai keda papia ku hende, awor ki mucha hòmbernan aki ta bin armá riba polis ku arma, pistol ku bala kayente, outo hòrtá. I awor ta kon ta fluwelen handschoen, ta kon e kos ta bai anto. Ke men e ta un situashon ku nos tin ku realisá, pa kolmo nos minister di hustisia tambe ta minister di asuntunan sosial. Pero ta un homber cu tin masha hopi problema social e mes na su cas. Ke mi ta duda cu e por drecha problema social riba caya pasobra e por drecha ni esun di dje mes. Pero nos tin cu of minister president mester cay aden, Evelyn Wever Croes, pasobra obviamente Rocco Chong no tin e situacion bou di control. Criminalidad ta subiendo, aumentando y mi ta kere aki ta men pres mes lo tin cu atende cu señor Ramon Arnhem cu Osea, uitgezonden kracht di Hulanda, mooi en wel, pero mi amigo Arnhem awor mester bai pone pia abou y mester bai pone tuma accion. Pasobra e tipo di asuntonan aki, nos a corda tempo nos tempo speed, ta blauw op straat mesora. Tempo di Jan van der Straten, Ronnie Bernadina, meneer Nectar, awor e con aki pasa, bo ta bin mira batayon di polis subi caya, controla auto. Fuyer hende, preventief fuyeri, ta den richting nos tin ku bai. E realidat ta ku tin hopi arma riba kaya. Nos tin ku kita e armanan aki. Bosnan a bai purba pone un baki pa bisa hende bin tira arma, anto bo a pone un kamera riba e baki pa nan por filma Patrick ora e trese arma. Mi ke men. I despues bos a bos a bandona warda laga e bakinan pa tur bentana Ku yen pa bala riba den di dje. Ah, mi na komprende. Ke men mal maneho. E idea di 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 e Bin entrega arma y no a funciona. Y ami ta kere tampoco den ora bo ta haci malo, anto mi tin cu, mi tin cu corrigie cu un cos bon. No. Portacion di arma ta ilegal y e ta castigabel pa ley. Si bo tin un arma, mi ruman, bo ta bay lama bay bente afo. Mi ta bay bisa bo bin tire na wari polis. No, abo bay cumpra e arma, deshaci di dje. Pasobra mi a ña bo cune, bo ta bay dos, tres, cuatro aña cera, cla. Y ta e richting ey mester bay subi caya, controla autonan, controla arma. E kachónan speshal, hustisia tin yen di kachónan aki ku ta ku ta entrená pa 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 por yega na armanan di kandela. Laga nan hole den bahul, bou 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 sienta tur kaminda di outonan pa nos por kuminsá kita arma for di kaya. E speransa ku Ròkòchòn tin, ke ta saka un aviso den koran bisa, Please tur kriminal bin entregá bo arma. Anto nan tur ta bin ku un sako bruin esaki ata mi pistol, ata mi glock, ata mi rifle. No amigo, bo ta biba den la la land. Abo ta kere ta na Disney World bo ta, bo ta minister di hustisia den un pais kaminda hende muchanan armá ta lanta kontra e defensornan di lei ku ta nos outoridat. Anto abo ta na soño. Bo ta na soño, bo tei tanto bal, bo tei bo lagi tei ke men a. Mi speransa awor ki ta keda wasi men pres por kai aden pasobra mi a ripara ku minister presidente ta mete den kartera di tur hende ke men mete un tiki den esaki tambe awor e men pres pasobra bo tin un hoben di nan komo minister di hustisia i nos nos no ta avansando atras nos ta bai. Ke men i awor ki tin hende bisa nos pero dikon tin tantu polis einan pakiko tantu polis pa mucha asina no shona wak ami ta bisa boso wak. Si bo no sa e situacion, ruman, tende. Na momento cu un, un mester yega prome, ta refuerzo ta pidi. Ta refuerzo, asina ta bay. Si bosnan ta envolvi den e mundo aki, bos ta realisa cu ta asina e mundo ta bay. Ke men na momento cu un miembro di cuerpo policial bisa mi colega ta benta abou, manda refuerzo pa mi, mi colega ta herida, ruman, Aruba ta paralisa completamente pa loke ta cuerpo policial, Tur hende ta bai San Nicolas tur ta bien bo. Tur ta bin. Un mester yega prome. Pasobra e ta pidiendo refuerso. I un mester yega. I ya di mes despues tur ta yega. Anto despues ora bo wak tur su imagen bo bisa oh di hoi polis. Pero ya despues tur ta bai bek. Trankil ora kos normalisa. I asina ta bai. A bai polis motorisa, K-nine, polis Santa Cruz, Noord ta tei, strand politie, tur hende, recherche, tur a bai. I mean asina ta funciona. Pasobra bo no sa bo ta bo ta mira e guy e ta un flenge flenge. Pero e tin ku e tira den su saku si. I ku un outo hòrtá. Te men, e ta hunga hòmber, e ora ei, ma e ta esaki ta loko nan ku ta lòs bala riba bo, mata bo. Pasobra nan ta wòri, pasobra ta bai será. Anto. Ora mi a di hues, a first offender. First offender en uh, Doe un chance. Eerste keer uh, uh, voor de rechter en uh, doe een chance. Um, doe een seis años. Bala con polis en nan o bala un, un, un ciudadano di país aki of un hende inocente herida. Pasobra ke te gaina ku ta pasa poko dia na po chikito pasa los bala. Den Betonica straat herida hende. Bo ta kere ke e gai ku la tira ta ta envolvi den algo? No, nan pasa los tiro bala kohe. Danki Dios e bala no a mate. E bala herid'é si. Pero e por tabata fatal tambe. E bala por a kohe den su kabes. E bala por a kohe den su kurason, den su pecho, un otro kaminda. Pues Esei ta kono ku tin biaha ku ta pasa. Bo ta mira e gainan yòn, no, no, pero e gai ta, pakico tantu polis? Gai ta, ta wanta un sla. No ta kuestion di wanta sla. Pasobra e tin ku e tira. E ta tira, e por herida hende inosente rònt di banda, herida, pasobra e tin bon intenshon. Bo ta kore ku un outo hòrtá, bo ta kore ku un arma di kandela. Ki plan bo tin? I bo ta kana play rapper tambe, pasobra nan kaminda ta un rapper. Bien hende manda mi pa trae dje ku informashon, no, e gai ta un rapper. Ta ki tipo di rapper esaki ta? Esaki ta un rapper drogadikto. Pasobra bo ta kana asta bai den direkshon di un cholo house na Seru Yanchi, kaminda ku polis ta kampa tur ora ta piki hendenan ku outo hòrtá, P'esei kos ke men hòrtá. ku e polis di bario di Seru Yanchi no ta hasiendo su trabou. Beppy Faro. Beppy, abo te, abo te polis di bario den Seru Eh, Yanchi. saka, saka bo arma, bo, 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 bo bote di, di rom ku den bo sako. Beppy, bo tin ku pone orde den bo bario. Mi ke meta ki mishi muchanan aki ta lanta kontra bo den bario. Hey, Beppy, hende di otro bario ta bin den bo bario bin pone orde. Herenmeester, ay no. Nan ta huma, nan ta bebe, nan ta horta, tur Ay kos no, ta Beppy. adres. Beppy, bo kaba na nada. Ay no, of, Kaba of, na nada, bo bira bieu. Of den anochi bo tambe ta join nan, mi sa. Si, mi sa. Pasobra por tin fiesta den bo bario, anto abunsa. Ama verwacht, ora mi a wak Seru Yanchi, mi di, Hesus, ta ki Beppy hasi atrobe? Lugar ta otro hende bin buta wet den Seru Yanchi. Pero, pero si, si Beppy a hasié, Shadi Dirks mel a bin fix un klop p'e. E ta, si, si, si. E, e tin un kaminda spesial ku, ku Shadi ta dal Beppy ke klop. Ke men, ya bo sa. E tin un bista. Si. Anda ta bisa second opinion. Second opinion, no? Pero esei te, ruman. Den tur seriedad, e situacion aki ta, ta rekerí un Un tumamento di desishon urgente i un evaluashon interno den mando polisial. Paso mando polisial boso no bai gamble ku e minister paso bo no tin nada na dje. Bo no tin nada na dje. Ta bosnan mes tin ku disidí, e meneer Arnhem ku su team, boso mester bai tuma e koki na serio paso un miembro di kuerpo polisial a pasa awe den wowo di angua. Gai bringa kuné, kibra su pia, e gai ta armá ku bala kayente, kla pa tira. Ke men mes manera ku ke terminá, mes malu e por a terminá tambe i hasta fatal. Ke men ban tuma e koki na serio i ban mira kon ta atendé i i i kisas minister president mester kai den pasobra e minister van Justitie ta nowhere to be found. E ta riba un la la land, mi sa si den honeymoon ainda pasobra poko ti poko dia ta na Santorini ke men mi no sa si ainda den honeymoon pero e minister Esaki ta un kartera di kosnan serio i bo tin ku atendé na serio. Pasobra. Ku niun kia na wèrki bo drecha. Tur bo ministerio, tur bo departamentonan ta na wèrki. Brandweer bo mester a bin ku hulandes. Polis bo mester a buska un hulandes. Ora bo sta den posishon bo sta kampion pa kuestioná tur hende. Awèl, awor bo ta, awor abo ta minister. Esei ta bisa bo tin biaha politikonan be careful what you wish for. Pasobra bo ta ta pusha pusha pa bo bira men yus, pusha pusha. Bo a keda prome rond, bo a keda afó. Prome rond nan laga bo afó pasobra si sin andin no tin gobierno. Awor ki nan a pusha bo tog, kiko bo a hasi? Nada. Nada. Ke men. Ke men tur loke bo a logra den bida den bank di skol na Hulanda, bo no hasi nada di ki bou nan. Ya bo sa. Esei ta pa bo mira ku papel ta importante, pero papel no ta tur kos. Bo mester tin kaya. I abo tin otro tipo di kaya, pero no e kaya di trabou pa bo ehekutá bo trabou komo hustisia. Bo tin e kaya di wan tres porta. Esei ta un otro kaya, mi amigo. Pero e kaya ku bo mester tin di eksperiensia polisial, esei bo no tin. I awoki e main man, bo bo konsehero prinsipal, ba kit'é tambe, el a bai korte, el a pèrdè. Ki rato nos si papia mas di esei tambe. Pasobra tin mas desaroyo den e desaster di husticia cu nos tin n'e momentonan aki riba nos isla. Mientras tanto shownan ayera, laga nos pasa un rato un package cu nos tin kinan di. Pero sin Ramon Arnhem tambe. Ah si, ay no si e parti si no? Si, ban dale, ban scucha kico pasa. Ban scucha kico meneer Arnhem ta bay haci aki. Meneer Arnhem, bo tin un problema, con bo tin solucion'e awo? Nos ta un biaha mas for di Sero Yanchi unda den oranan di mainta trempan a sucede un situacion unda un polis a resulta herida den un persecucion tras di un sospechoso. Nos tin Alto Comisario Dòkter Andres Ramon Arnhem. Señor Arnhem, vertel ons, wat is eigenlijk gebeurd? Nou, op het moment, nos ta wak, zijn we nog aan het onderzoeken wat er precies aan de hand is. Pero wat we tot nu toe hebben gezien, en esaki ta inacceptabel, is dat een van onze collega's gewond is geraakt bij een, een aanhouding. En wat er precies is gebeurd, dat wordt, gaan we dus nu onderzoeken. Ik ga nu zo meteen, as we speak, maar bijna gewoon het ziekenhuis om even te kijken hoe het met de collega gaat. Pero tot nu toe hebben we, weten we dat het om een aanhouding gaat, waarbij de verdachte zich heeft verzet en de collega, collega gewond is geraakt. Pero geweld contra ons collega dat inacceptabel. Hij is gewond geraakt in zijn been. Is het echt serieus? Nou, dat, dat, dat weten we nog niet zeker. Pero het, ja, het is zeker serieus, want hij is naar het ziekenhuis. Pero Kiko hasi exactamente, ami no sa. Weet je, dat moeten we nu zo meteen gaan uitzoeken. En er werd ook beschoten? Volgens mij, ik weet niet, dat, dat weet ik nog niet. Maar zei, dat, moet, dat moeten we dus. Hè. Ik wil graag precies vertellen wat het is, dus dat weten we nog niet. Recherche, recherche presente tambe. We gaan onderzoek. Dus we kijken nog, we zijn nu aan het, precies aan het kijken wat er aan de hand is. Of er vuurwapens bij betrokken zijn geweest. En nou ja, weet je wie hier, wat verder de reden en de aanleiding is geweest. Maar un kos ta hopi kla, esaki ta inacceptabel, weet je. Als je een orde krijgt, dan heb je te luisteren en op te volgen. En dan ga je, niet, ga je geen geweld gebruiken. Vorige week was er ook een incident in Pos Chiquito. Mensen waren, er was ook een achtervolging en mensen waren ook aangehouden. Is de politie nog een beetje bang dat het van de toenemende criminaliteit op het eiland? Nee, nee, ik wil niet zeggen of er is geen toenemende criminaliteit op het eiland. Dat is, en we zijn zeker niet bang, we zullen altijd optreden. En dat is hier ook gebeurd. Waar het om gaat is dat juist de criminaliteit die zich voordoet, die zijn we ook aan het bestrijden natuurlijk. En daarin krijg je, zijn er orders en die orders heb je op te volgen. Ja, en natuurlijk is de politie altijd paraat om dit te handhaven. Zeker. Waar er wat is, zullen wij present zijn en aanwezig, net zoals hier. Er komt een melding binnen, de collega's gaan er naartoe, doen de melding stoppen en gaan over tot aanhouden. Maar bij die aanhouding, daar is het fout gegaan. Ja, dank u wel. Zie? Lisa Dia. Esta pues Ramon Arnhem, alto comisario di polis, conversando cu nos di 24ora.com. Pues e situacion cu a presenta awe ta completamente inaceptabel, manera señor Arnhem mes a conversa cu nos y a remarca tambe cu eh, nan polis, a pesar di kico cu pasa, nan ta cla pa asina aki pone man duro riba e criminalidad. Nos tin tambe vocero di polis, señora Liliana Rasmijn. Ki mas detaye señora Rasmijn por conta nos? Paso e no ta duidelijk, e tabata bezig den un investigacion, nan tabata coriendo tras di un sospechoso, nan a djis duna e auto un stopteken, anto el a nenga. Sí, ta asina. Bon dia. Ta asina cu e prome informacion cu nos tin via central, mane cu mi por a comprende cu tawata trata ta probablemente un joyriding, na unda cu coleganan lo a bay su tras y na unda cu a na dado momento nan a logra para e auto, e persona kinan a cuminsa verzet, ke men contra polis, na unda un di nan lo a kibra su pia malamente. Nos por bisa te awoki Informacion no ta bisa oficialmente ke pero den auto lo mester por a haya bala dus di un arma di candela. Dus e caso ta bo investigacion, mane bo ta wak caba nan a bay ke auto caba pa sigui investiga. E colega a worde transporta pa hospital y asina nos ta bay wak tambe con ta sigui cunele pero e tabata den un mane bisa den un momento di joyride en unda tur hende a cuminsa bini, nan tabata e prome na e sitio na unda cu e co a sali mane e feiman na unda cu e colega ke kibra su pia. Pero mane cu nos tene entendi, e prome informenan ta cu lo mester a haya bala di den e auto. M'a mira un arma di candela na flor, esey tabata di e polis of esey tabata? Bo tin potret di djele, si bo tin ele lo mi por. M'a mustra awe na tele. Na, e no ta di nos, ke men probablemente nan a haya e arma tambe den e auto. Esaki ta un preocupante, paso siman pasa tambe tabata tin un caso unda a tira cinco biaha, un biaha a alcansa un persona, full un persecucion, a kibra auto di hende den e persecucion, e ta preocupante. Sí, e ta preocupante, pero einan bo ta wak cu nos polisnan ta hopi atento sí, cu di biaha, mane bisa e situacion cu bo ta papiando di djele ta Betonicastraat, na unda cu Ni un dies minuut despues ku tur persona ku sa bandoná e sitio a lokalisá un outo ku ta paresido na esun involucra den e sucedido aki cu tabata un Getz shinishi cuatro persona den dje, na unda cu e polis ta bira y bay dune un stopteken, e ta cuminsa hisa velocidad y cuminsa core pa polis na unda cu dado momento a logra pare pero den e proceso ey el a dal dos auto na unda cu dos mucha homber a ser deteni. Un di nan tabatin un mucha homber di dieseis, apenas dieseis aña di edad, dus hopi yong, y na unda cu dos ainda tabata polis tabata busca nan. Te ainda mi no sa si nan lo por a pa awoki nan lo a pone man ariba nan, pero nos ta atento, bo ta wak tur polis ta yega na hunto asina pa un ta yuda otro pasobra nos ta keda combati e parti aki. Dus djis ora bo tin algo para, polis una bo stopteken para y si bo ta haci malo sorry, bo ta bay haya problema cu nos. Pasobra e situacionnan aki cu bo bay core trae polis, herida un polis, Ta mas castigo so bo ta haña. Corectamente, y si bo wak bo esun di Bentonicastraat, nos haya un arma di candela tambe, y e tabata full gelada, e tabatin bala den djele, dus koki ta bisa esaki di dos arma caba, pero nos a kit'e fidje riba caya, esey ta importante pa nos, pasobra bo no sa kico cu ki intencion un hende ta cana cunele, dus nos a evita esey, lastimamente nos colega a keda herida, pero nos ta desea di kinan caba un pronto recuperacion, tremendo trabou. Danki. Danki. Esaki pues palabra di Liliana Rasmijn kombersando ku nos aki for di Sero Yanchi unda un polis a resulta herida ehersiendo su trabou. Ami ta Marco Spinoza hunto ku Theodor de Jong nos ta e prome den notisia. Ok, esei ta e informashonnan pa loke ta e kaso di e tiramentu. Bo a ku bintikuater ora ta prome ku e fosero di polis no. E mes un sa ku tin arma, nos a mustr'é. Nos a mustra mesora. Esaki ta arma. Di no, esaki di polis. Esaki di polis. Pa bo sa ku nos ta tei promé i nos ta nos tin e kop live kompleto. I um, mi ta mira kinan nan ta bisa ku e mucha hòmber un rapper bèrdat i ku a bai será diferente bia kaba e ta konosí. E ta riba riba Instagram nan ta bisa tin un nòmber. Nega. Nega. Ento ya i i awor mi amigo Nega. Nega wannabe. Bo tin un problema pa um. Pa bai atendé kuné. Anto ta e ta un problema fastioso paso bo a bai buska guera ku e defensornan di lei i awor ki bo ta bai lei kontra bo. E awor ki ora ta pablo di strabo. I bo a drenta un hanchi fastioso nan brother. Bo ta sali ku outo na krusa di bo kas polis parau puntra bo por bo es ke men. Ta un grupo ku bo mester buska guera kuné, vooral no ku arma etcetera ke men ban mira kiko di pasa den e siguiente ratonan. Shona mi kere kumsa prepara bo, antisipa bo ku the real deal ta pronto riba Palo Marga. Un luna leu nos ta, un race competition, show lokal i tambe un jet smart car show. Internacional. Ke men prepara pa the real deal aki un luna. Kumsa prepara pa buska bo ticket pa bo no lubida. E meskos tambe mi kier a bisa bo mesora ku un momento di speransa i inspirashon ta spera bo. Uni ku nos Hope and Harmony Fest. Den tempu di retonan grandi aki ta momento pa nos uni den un spiritu di union i renobashon i perspektiva nobo. Un anochi di fe. Speransa y Amor. E concierto gospel aki lo tuma lugar na Renaissance Convention Center dia 31 di augustus pa ocho di anochi y ta promete pa ta un anochi unda nos comunidad por uni cu proposito y alegria cu e talentonan mas inspirante di Aruba y huespednan special internacional. Carchinan ta obtenibel, disponibel, na cas di partido y cerca e candidatonan y activistanan. Laga nos uni den speransa y inspiracion. Na final di anochi lo tin un bolo y bendicion pa lider di partido cu ta haci aña diesosor tambe prome di september. Uni cu nos na Hope and Harmony Fest. Esaki ta bay ta un concierto di gospel cu ta bay tin tambe. Y tambe Aruba, mi kier a djis corda bo ariba Botanica Oro y Plata cu ta cerando su portanan despues di 43 aña pa motibo cu e doño ta bay busca su salud. Anto e ora ei, nan tin ku bai afó i nan ta bendiendo tur kos na preis spesial. Hopi kos ta bayendo na preis di ganga, belon, imágen, awa i holó, awa di suerte i hopi kos mas, sensia. Tur kos ku nan tin pa bo, bin, bin, bin. Nan tine pa bo na preis di ganga, bo mes ta pone preis tambe riba loke bo ke i bai ku nan. Bin buska di bo na Botanica Oro y plata cu ta patras di ex warda di polis di Wilhelminastraat, patras di warda ta Zuidstraat. E ta riba un skina, un lugar colo gel y bo ta haye mesora tambe. Asina ta, nan ta warda bo. Bin seca nan. Um, nos ta bay continua cu mas informacion tambe p'e comunidad di Aruba. Ta bon pa nos bisa si, entre comillas, un rato cu um, par di aña pasa, Speed, ora cu nan a. Un hoben a tira e yu di Petronia mata na San Nicolas. E tata a kuminsá un akshon basta formal pa pidi gobièrnu, pidi Ròkòchòn, Ròkòlicious, pa e saka, pa bai kontra arma. Tin hopi arma den komunidat. E tempu ei minister Ròkòchòn a bisa ku no tin hopi arma ei afó. And the rest is history. Manera Marco ta señalá, un ta un siman pasá na Pos Chikito, bashamento di bala. Ata otro be awe, hende ku arma, bringando ku polis ku auto hòrtá. Ke men, minister, m'a expliká bo un bia, m'a na bo un tip gratis, pasobra bo ta paga yin PR, paga nan hopi plaka pa nan konsehá bo i obviamente konseho no ta bayendo bon, pasobra bo fama ta bayendo abou. Pero nos ta na bo un konseho gratis. Bo tin ku tene masha kuidou ku ora bo ta atendé ku sifra. Pasobra sifra ta riba papel. Sifra ta riba papel. Pero e pueblo, mi, bo bai bisa mi mama, no, aña pasado tin seis asesinato, e aña aki ta tres tin, en ta hopi, ta mitá, por ehèmpel. Pero si tur anochi un hòmber ta pasa straño, ta, ta hasi desòrdu den Julianastraat, mi mama no ta bai keda kontento ku esei, ku bo storia. Pasobra einan nos ta papia di e veiligheidsgevoel. Kiko e pueblo ta sinti? Bo ta sinti bo sigur ora bo ta riba kaya? Bo ta sinti bo sigur den bo kas? Of bo bo veiligheidsgevoel a baha? Anto ora bo tin ku bisa sifra, ta pasobra un toka un ta toka na bo, un ta bo famianan a mata. Pero un hende, un mama ku a pèrdè su yu òf un meneer Petronio ku a pèrdè su yu muhé den flor di hubentut, mucha hòmber den wega ta ta kita Russian roulette la bai hunga ta kiko, pap! Tira su yu mata den kabes. Kon bo ke pa meneer Petronio sinti su mes? Bai bis'é awe, bai bis'é awe, no, kriminalidat ta bon, no tin arma riba kaya, arma ta bou kontrol. I pa kolmo hustisia ke hunga ku e kastigu tambe, bisa no, e ta menor di edat, e ta kiko, dun'é poko kastigu, e koi ta hasi mas doló. Mas doló. Na e famia. Mas doló na e famia. I loke tambe ta hasi doló ta ku bo tin un gobièrnu i un ministro ku ta zoek. E ministro ta zoek. E no por resolvé. Anto riba tin ku hala un banda, ruman. Nos tin ku pone un minister ku sí por. Mi no ke hasi propaganda pa niun hende, no. Pasobra mi ta kritiká ora mi tin ku kritiká i mesora hende mep nan ta bai saka meme ku video pasobra Patrick a kritiká. Anos a kritiká tur hende, ruman. Nos sin deal ku niun hende. Ke men, pero papia su malu, papia su bon. Den un tiramento asina aki ku un polis enbolbí, Arthur Dowers lo a bai ter plaatse. Arthur Dowers lo tabata einan presente pa back up e polisnan. Papia su malo, papia su bon. E lo tabatin nan pasobra mil biaha speed come i bai ku atraco grandi ke ku e mes ta bin pone su mes na claro e ta politico en tin nada de ber den e onderzoek pero e polis ta sinti un steun in de rug ku bo hefe tei pa pone presion. Awo un polis heridá ku pia kibrá arma di kandela unda Rokochon ta? Ta kore tra'i saya. Esei so bo por hasi ruman. Pasobra bo trabou, awor bo a bisa bo falta bo falta kaya, pero bo tin otro tipo di kaya. Un oyente manda pa mi nan di si e tin kaya di saya. Pero e kaya ku bo mester tin, e polis a sinti bo falta wei. Nan a sinti bo falta nan. Mes kopa riba ya tambe. Na Pos Chikito. Betonica Straat. Unda bo ta. Despues persecucion. Bo ta comprende ata Ramon Arnhem den su compleet tenue bay back up su polisnan. Pero menios, awor bo ke bay eleccion otro aña? Ken ba kere tin vota pa bo? Ken ba kere tin vota pa bo? E ladronnan? Ta polis ku vota pa bo ruman. Pero mi ke purba splika ku tin un kos ku ta. Ku no tin nada di ber ku politik, tin kos ku ta gewoon muchanan ki ta malkriá. Probablemente problemanan sosial, famianan kibrá, sin tata den kas, muchanan a wòrdu lantá ku wela pa nan kuenta. Mil di problema di tin. Esei mi por kulpa niun politiko. Pero ku bo no tin un maneho pa kombatí arma, oko bon, anos ta wak e helikòpter view. Speed ku mi ta saki den nos kuki. Hustisia. Polis. Nos ta hopi serka di polis. Awor, mi mester ta un Dòkter Randers pa mi bisa bo ku bou Rokochon masha tempu no tin skol pa polis. Anto kon bo ta verwagt ku tin polis? Un chinchan un ko, bo ke kita polis for trabou. Un chinchan, kita nan for trabou. Pero bo no ta reklutá nobo. Anos ta kustumá, i bosan tambe ku ta sigui notisia, tur luna di ougùstùs ora skol kuminsá, Sam sam ta kuminsá un skol pa un klas pa polis. I den kuater aña nan ta kaba. Den kuater aña nan ta kaba no. Ta manera tempo ya bintiun luna, bo kita kuater aña. Awor bo tin un gap. Pa bo bira polis, pasobra ora bo bira polis bo ta haña un diploma na nivel di mbo. So bo mester bai EPI no. Ta koe skol pa polis so, un bes pa siman bo mester bai EPI bo bai les. Pasobra ora bo bira polis despues kuater aña, despues dos aña bo ta subi kaya, anto bo ta keda bai bin bai bin. Ora despues kuater aña bo ta bira un volledige politieambtenaar ku un mbo diploma. Awo segun mi tin kuater kuater aña ku tin klas ke men ba manka no ba manka di polis i si bo sigui ke maneho aki aki rato Hulanda bo tin ku yama atrobe bisa manda mas mara sosesha Aruba pasobra no tin polis boso no ta inverti anto esei ta mi problema ku bo bo ta bai awor bisa nos tin surplus e minister Xiomara nos tin surplus nos tin shen sinkuenta miyon di mas klaro pa bo hinka den ofisina di papa pero klas pa polis no tin awor ki nan purba kremencha bin ku un ba tene di skol pa polis augustus a tende aki otro siman ta september ni fu ni fa unda skol di polis ta unda polisnan ta. Si bo no recluta polis, aki cuater aña nos tin mas mas bashi. Pasobra bo tin e polisnan cu ta birando bieu, ta bahando cu pension. Ke men ta masha facil pa mi bisa bo yori cu bo no tin un maneho. Si bo no ta recluta polis, bo no ta recluta bombero, bo no ta recluta kia, bo no ta recluta sea. Anto yori no puntra despues dikon tin tanto arma riba kaya. Pasobra nos no tin un maneho hudisial na drechi. Boso ta poniendo plaka, pasobra hustisia ta kosta plaka. Pero boso ta preferá hinka plaka den kopa gana voto, pero no no pa esaki. Awor ora e kone ki pasa, ora sla kai, abo ta e sla politiko. Anto esei mi ke bo realisa, ku si pa kuater aña bo no ta rekluta polis, anto yori bo por bisa mi bo tin un bon maneho. Pasobra polis ta keda bira menos, menos, bo ta kita polis, polis ta bai ku penshon, polis ta bai den otro departamento, bo mes ta kohe un par di polis hasi koordinador, chupadó di bo, en bes bo laga nan riba kaya bo ta trese nan serka. Ke men bo ki ki maneho bo tin? Anto awoki tur hende ta spantá. Tur polis ta preocupa pasobra nan hera mata un colega di dje di awe di nan. Ministro no ta presenta, en en ta duna cara, en ta sali. Ki nos ta bezig mi rumannan? Y pueblo nos por keda man cruza, nos por keda si e guy saca e pistol tira e polis mata awe for di noticia kier ta diferente. Tur hende lo lamenta. Danki Dios esey no a pasa. Pero e maneho cu nos tin awoki ta un desastre ruman. E ta un desastre y ta yega un momento cu si minister presidente ta sinti, e ta sinti no, e mester por ta mir'é, su casá tabata polis. Bo ta mira cu no tin un maneho corecto den husticia, bo tin problema na brandweer, bo tin problema cu kia, bo mester a kita director, na inmigracion bo tin problema, bo mester a kita director, na warda nos costa bo mester problema, bo a kita director, na sea director a bay, bo a bin cu un otro, na polis bo mester a kita comisario. Pa motibu di saya. Na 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 NCTVI mester a kita director a tambe problema di saya. Den polis bo tin problem. Un dado momento bon bon por realisa Nelo di Berto a bisa one man can be wrong not all of them. Bo no ta realisa e ora men pres ku bo men yus no ta digno no ta apto e ta muchu yong e sapato ei ta keda mane pipi lankous p'e ta muchu grandi e no por maneha hustisia. Bo sa duna un mucha. Onervaren kit, un sapato pa bira minister di hustisia. Kabesa susha, el a kuminsá kore trae saya den ter kokolishi, pasa bario pa bario. Pero manehá hustisia, bin ku polis nobo, nada. Ekipo, nada. Brandweer, nada. Nos ta kasi aeropuerto ku problema, nan, nan downgrade nos pasobra nos no tin un komandant di brandweer. Awor ki kore bai Hulanda buska un hulandes, siendo ku Dito de Cuba ta na kas. Dido. Asina bon nos minister di hustisia ta. Mester buska hou ku ta un komisario di polis, mand'é imigrashon pasobra kita Gerald Fingar. Ata Gerald Fingar a bai korte, gana tur su kasonan. Awor bo tin dos direktor. Ki maneho bo ta hibando? Awor ki tiramentu. Polis ta na kandela. Entonces p'esei mi ke splika bo ku si bo mira e kaso djawe i bo mir'é den un helikòpter view, kaminda ku tur su ministerionan ta na kandela. Anto yori bo ta komprondé ku ya ruman, bo kabes ta na Santorini no, bo ta namorá. Pero yori bo no por tin e kartera aki. Pasobra ama mira Watty Vos traha, ama mira defunto Rudy Cruz traha, defunto Watty Vos traha, m'a mira Andin Bikker traha. Ama mira hende ki traha Arthur Dowers. Es, bo, bo bai ku vakansi. Paso hustisia ta konstantemente bo ta riba dje. Henter dia nan ta riba bo, riba bo kaso. I hustisia bon ta gana voto. Ki ora bo, pap, atrako, atre, menioso atrobe. Aksident ku morto, tur hende ta kulpa ministro. Ke men abo tin ku traha preventif. Pero mi mira kon abo ta maneh'é awo riba un la la land, riba un keiromento, biahamento. Anto e ora bon tin e kobou kontrol ruman. Anto esaki ta e ke e keho ku ku ta biba den komunidat i i ku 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 awoki me si si no bin un kambio drástiko i urgente hopi lihé nos ta bai tin problema serio. Dus mi ta spera ku na nivel di e frakshon di mep tambe nos ta papia ku minister president i bin ku akshonnan konkreto i rápido. Rápido. Hende ke mira mas blou riba kaya. Kontrol di arma. Esei tin. Nos problema ta arma. Hopi arma di kandela riba kaya. Nos tin ku kombatié. Mi ta kere den pueblo tin niun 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 kontra. Pasobra ami ami ta kana ku arma. Ke polis por para mi shen bia. Mi tin niun problema. Kuminsá knock on doors. Kuminsá para outo kontrolá. Buska un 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 last di di prokurador general. Pa haña un òrdu kaminda ku por hasi mas e tipo di kontrolnan aki. Pasobra si nos keda drumi den lus bèrdè, akela ta un chinchan ku polis a para un outo nan saka gòn tira. Nos tin ku kita e armanan for di kaya, hasi kaya di e kriminal hòt. En bes ku nos hasi kaya di polis hòt, nos mester hasi kaya di e kriminalnan hòt. Anto ei ta kaminda ku pa bo hasié bo mester tin un ministro ku ta komprondé e materia i ku ta willing ku tin wes i lomba ku ta bisti un faha. Bon mará pa wanta su lomba stret pa tuma e desishonnan korekto, konkreto, por tanto popular, pero bo tin ku hasié. Mi ta preferá pa mil bianan kontrolá mi ku un solo bia un hende saka un arma tira mi mata òf tira un miembro di mi famia mata. E anto mi a hori tur, no tabata un masha bon mucha hòmber. E ta lif hende, ta lat. Nos mester preventif bezig. Y esey nos no ta haciendo. Ministro di su prioridad el a coy mas cu mey miyon hinca den promocion pa veilig verkeer. Anto tin bashamento di bala den Pos Chikito. Kico ta bo prioridad? Bo ta comprende cu ta campaña tin? Bo ta comprende ora ta placa pa promocion di campaña bo sta bezig cune? Pero placa pa tuma un klas di polis Pa mi por mira mas blou op straat, no tin. Anto einan mi ta bisa bo ta fout bezig. I bo ta karesé e ori di kontenido, bo ta karesé di komprenshon den kiko bo ta bezig kuné. Ta komo ta mir'é, brother? Asina mes, manera bo ta bisa. Ban wak kiko ta bai, ban wak kiko ta pasa próximamente. Shownan, papiando un rato. Nos tin den studio na momentonan aki un persona masha conoci y cu su a duna diferente show na Aruba caba den pasado y awor ki ta bin ta back na Aruba cu un show. Anto aki nos a papia di Rusty Rostelli. Bos conoce Rusty Rostelli? Bo wak su show nunca? Bo ke hari? Check cu Ivo Yanes. Check cu Ivo Yanes. Anto tin hende gusta pa nan bai subi stage pa nan hipnotisa nan, no? Na hipnotisa Ivo. Bo sa, bo no sa kiko bo ta hasi ora bo ta hipnotisa. Bo ta bou man de ora di Rusty. Pero tremendo show. Y Rusty ta un hende hopi popular p'esei. E biaha aki el a bin cu un otro persona mas cu ta bay ta hunto cu ne dunando show. Rusty feliz merdia con cosa. El a bin hunto cu George Elman y Rusty Rostelli. Con bay? Bon, bon, mi ta contento, mi ta contento cu mi ta den mi pais atrobe y cu mi por duna un show pasobra de laatste show tabata di cinco aña pasa. Wow. Ke men di cinco aña mi no duna show mas na Aruba, ke men exciting, I want. Conta unda bo tabata na Hulanda? Ja, mi ta biba eigenlijk na Alemania. Alemania. De nuebe aña cu mi a sali fi Aruba, pero mi ta duna hopi show na Hulanda y Belgica. Belgica y na Alemania tambe. Pero con frecuente? Tur luna, tur siman? Ongeveer zo'n zestig tot tachtig shows per jaar. Holo? Ja. Oh, ta basta. Antes tabata doshin pa aña, pero e homber aki ta birando setenta aña. Bo, bo, bo kier, pero bo Bo no por kier, tur. pero mi no por mas. Awor ta sesenta, ochenta, pero antes tabata doshin Wow. show pa aña. Aña. Aña den aña largo. De laatste tres, cuatro aña nos a pone down. Plus mi tin hende ku ta traha ku mi hunto, ya mi ta hasi yena Tur full kos. e show. Sí. Pero tin un demanda Rasi ke tu bai hende ta gusta e, e shownan aki? Weet ta, mi ta bisa semper. Tin tur hende tin nan den nan kabes ki nan ta verwacht. Hopi hende ta bisa kos ki ta di diabel, ta evil. Otro ta bisa, ah, onzin, flauwekul, ta allemaal acteurs die daar staan. Otronan ta kere den hipnotismo, ke men mi tin eigenlijk een heel groot breed publiek. Anto mi por mustra bo un kos ku ta ègt zwart of wit. Nos tin un platform na Hulanda ku ta bende nos karchi. Mi tin un screenshot di 2000 hende ku a wòrdu bendí e ticketnan ariba e platform aki. Nan ta geef aan kon nan hañ'é enzovoort. Kuantu presentahe bo ta kere ku hendenan ku a wete promé biaha ta bisa mi ke bin un biaha mas? Just guess. 40%? Nan ta bisa mi si bo ta 50% bo ta hopi haltu mes. Oh, hopi Pasobra haltu. esei ke mi ta kare dos. Ta mustra bo e screenshot. 85%. Mi mes a spanta. Consider mi mes a spanta pasobra mi sa cu hende ta bin varios be, pero nunca mi no tabatin echt Data. e data. Ami, ami, ami ta, ami ta, mi ta gusta mir'é, pero mi ke participa riba stage. No, y un hende no, y un hende no ta wordo obliga No, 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 tampoco, mi sa. Mi ta, mi ta gusta mira con hende ta bira ora cu nan ta, nan hipnotisa. Y, pero, si bo bin ariba, mi por yuda bo si, pa baha peso, mi ta No, mete mi mete barrica baha. en Pero, m'a comprende, m'a weta foto di bo antes. Sí, el Que- a Ah, avanza, el a avanza, el a avanza. ah, ah, antes bo mester ta echt mi yudanza, bro. Ah, well, sí. Awor mester otro tipo di yudanza, no? Yudanza. Pero Rasti, Nos no ta Kiko... discuti esei, Sí, ah, no, no. ki tipo. Pero Kiko ta e, Kiko ta e esencia di bo show. Bo ta penetra den e mente di e participante? Sí, weta, bo no por, di promé bo no por hipnotisá yun hende kontra su voluntario. Oké. Ke men, e mester ta open pa hasi esei. Tweedens, hopi hende ta kere ku bo mente mester ta swak pa wòrdu hipnotisá. Tampoko no ta bèrdat. Bo mente mester ta strong. Pasobra hende ku ta labil, ku tin miedo, ku ta onzeker, bo no, e no ta konsentrá i bo no por hipnotis'é. Ke men, esunnan ku ta bon pa hipnose, strong mind, open and secure van herself. Ke men nan mes, maske ku bo ta hariendo loke nan ta hasi riba stage, they don't care. Pasobra nan ta sinti nan as the star in the show. Ja? Oké. En dat is loke mi ta duna hendenan. Mi no ta degradá nan, No. nan ta bira the star from the show. I mi ta pone hende si nan weta, nan ta bisa, ey, si kos ki ta bèrdat loke ta sosodé, siendo ku nan no ta kere den djele, Pues e hipnosis por yuda mi tambe pa otro kos ku mi tin. Bijvoorbeeld baha peso, stop di huma, stop di kome huña of agressie. Stop di kou ijs. Abo. Ke men bo por yuda hopi hende ku hipnotismo i nos ta pensando pa na Aruba den e periodo aki pa duna un workshop. Oké. Pa tur hendenan ku ta interesá den hipnotismo. Ku mi ta invitá nan hasi un workshop di un dia. Nos ta bai den un nice hotel ku nan por kome, komo un henter dia. Nan por puntra mi tur sorte pregunta i mi ta siña nan e tékniko di hipnotismo ku nan por hipnotisá nan mes. Pasobra elke hipnose is un self-hipnose. Ke men eigenlijk ami ta esun ku ta guide bo, pero abo ta esun ku mester hasiele. Ke men si bo sa kon bo ta hasi self-hipnose, Bo mester un hipnotiseur mas. Bo mes por hasi tur loke bo ke logra na bida, bo ta manifest'é den bo kabes i ta bira realidat. Esei ta hipnosis. Awor, Rasty, kuantu, ban bisa, si bo, kuantu hende bo ta yama riba stage tin biaha i kuantu ta bai den, ta bai den soño? Ongeveer, no, den soño a wet asina ki tur hende bo por hipnotisá, pero tur hende tin su tempo. Ke men un hende bo por hipnotisá den un minuut, un otro ta dura pudi ser un ora. Bo por imaginá bo den mi show tur hende mester ta keto twaalf minuten lang. Pasobra bo no mag papia tussendoor, twaalf minuten bo mester ta silence den e sala. Ke men tur hendenan ku ta bai den twaalf minuten zo diep onder hypnose ku mi por huza nan riba stage is ongeveer 20%. 20 tot 30%. Ke men si mi tin laat nos bisa un 30 hende, ongeveer 20 tot 30% ku mi por usa. Esei no ke men ku otronan no ta bou hipnosis, esei ke men nan no ta asina bou hipnosis ku mi por usa nan ariba stage. Dat is het eigenlijk, eerlijk gezegd. Ja. I awor ke ta bai na Hulanda bo tin un show na kidan? Sí, bo check mi website, rastyrostelli.nl. Bo ta weta tur e fechanan. Mi ta yega bek na, mi ta bai awor despues di esaki Aruba mi ta bai Kòrsou, despues di Kòrsou mi ta bai Surinam. Anto mi ta yega bek één òktober na Amsterdam. Anto vier òktober kaba mi tour ta kuminsá te eind novèmber na Hulanda i Bèlgika. Ke men si hende nan check e website nan ta haña tur sorto informashon di workshops ku mi ta duna, kon nan por stòp di huma, kon nan por baha peso. Kiko ta loke mas hende ta pidi bo? Huma? No, laga nos bisa e e kosnan ku ami ta gusta. Beta, stòp di huma, mi ta bisa asina, oke, it's leuk. Pero hendenan ku tin ègt problema, hendenan ku tin ku ta unsure, hendenan ku tin paniekaanvallen, ku nan ta nan tin miedu, nan ta nervioso, nan nan esei nan ta hende ku mi ta gusta yuda. Pasobra bo no ta yuda solamente e persona, bo ta yuda e hele structuur omheen. Su kasá, su yu, su famia. Wanneer hende ku tin paniekerig, un un mi tin kliente ku no ta kore outo, Anto e kasá ta bisa bo sa antes nos ta bai bai ku nos kemper, nos ta kore te na Zwitserland ku outo dushi. Awor nos no ta bai mas pasobra e tin miedu di kore outo pasobra dies aña pasá el a kasi haña un aksidente. Keme e miedu ta sinta aden. Anto esei ta un kos ku bo por yuda hopi bon ku hipnosis. Kita e blokada, pone un positieve, kita e negatieve afó, anto pone un positieve mindset. Anto e ora e persona por kore auto atrobe. Pero esei ta un kos ku bo ta hasi den algun seshon of? Algun seshon, si. Hopi hende ta kere ku un sesi ta bastante. Depende ki bo problema ta. Si bo ta kore hopi largo ku bo problema, bo mester mas sesi. Laatst mi a yuda bijvoorbeeld un mucha di dieshete aña, un mucha muher di dieshete aña, su mama a rekonesá hopi trempan ku e mucha ta onshore. E mucha no ta gusta bai skol pasobra nan ta pèste, nan ta bully. E no tin amiga. Anto e mama yama mi, bisa bo por yuda mi yu muhé? Ma yud'é den seis siman i tempu. El a bai su so op vakansi. Nunka di su bida, dieshete aña, a bira diesocho, nunka di su bida e no ta bai vakansi di miedu. E ta bai vakansi su so. E tin amiga awor. E ta bai skol masha nice. Ke men, ya, seis ta bastante, pero si e mama no a rekonesá e problemanan di su yu, Anto el a laga gewoon zut rond. Por mesa con ouders nan tin bia, nan ta druk, nan ah, dat kind is nog jong. Ora e bira bieu, e cos ta bai bon. Ja, dan heb je een probleem. Pasobra mi ta yuda hopi hende cu tin trinta, cuarenta aña, cu e problema cuminsa den nan hubentud. Wow. Anto awor bo mester yuda nan, pero esei ta tuma hopi tempo, pasobra tur hende tin un stilo cu ta biba y bo no ta cambi'e easy easy. Awor bo tin un show na Aruba. Ja. Ki dia? Dia sinku di sèptèmber na Kas di Kultura. Ta kuminsá ocho or. Ocho di anochi. Raci Rostello tin un show den Kas di Kultura. E kachinan ta optenibel. Na Citgo Boulevard sigur? E Citgo SUV? Si, na tur Citgo pump stations. Ok. Te na San Nicolas, na Plaza Bookstore i na Kas di Kultura mes tambe. Na Kas di Kultura. Ke men, si bo ta pone un tiki gasolin den bo auto, bo ta bai paga e gasolin. Bo ta kumpra bo karchi. Bo ta kumpra bo karchi. Shonan, anto e e kosto ta? E kuantu kosta p'e ticket? 75 florin. 75 florin. Pero ami ta bisa bosnan e ta bal la pena, un un tremendo show di Rasti. Bo ta bai sinti den. Por ta den pasado nan a hipnotisa hasta Ivo Yanes. Nos amigo Ivo Yanes pone come lamunchi. Sa, ah, mi sa bo tambe. E ta dushi. Ah, bo ta come lamunchi, te hipnotisa. Tene ki ta kone ku apart ku e ta un show di hipnotisa, bo ta gosa, bo ta. Mi ta ki aña ta? Sa kuantu aña pasa ku Ivo Yanos tabatin e dia ei, mi no tabata sa mes ke Ivo Yanos ta, pasobra prome di prome bia ku mi a duna show na Aruba, i tabata temporada di karnaval tambe. Te cu diario a skibi, Rasty Rostelli is on the island and our lovely carnaval is on the second place. Pasobra entre tanto cu parada taba coriendo di mucha, parada di mucha, mi sala tabata sold out. Anto Ivo tabata un di prome, e tabatin diesnuebe aña. Pero mi no tabata sa ken Ivo ya no sta, pero ora mi a tende ke tabata un lucador cu ta hopi, anto cu diesnuebe caba, despues mi Aña ke ta na tele Aruba ta como noticielezer ke Sí. Anto un hende tambe ku mi no ta lubida nunka mas, mi no tabata sa tampoco ken ta, kada be ora mi pasa su dilanti, dis pasa kana, hende nan ta kuminsa hari. Paki nan ta hari? Trae mi lomba. Nan ta hasi koi loko ku mi. No, kada paso hari atrobe. Mi pakiko nan ta hari kada be mi pasa riba e homber? E homber ta asina aki. Sin hasi nada, gewoon. Para ketu. Para ketu. Mi ora ma lant'é. Mi di bo ta weta tur hende sunu. Weta aki. E cara so ke la pone no. Mi no taba por pas. Mi mester a stop dos tres minuut pasobra mi hasi doló den mi. Bo sa tin bia ora bo ta Bo medi di hari. O bo bo ta haña. Ke bo ta kere persona tabata? Vale Cruz. Vale. Mi no taba sa mes ken ta Vale Cruz. Ora nan a bisa mi, ora mi, ora mi a comprende. E homber no mester habri su boca. No. E ta djis sueta. E mímica. Ta kla. El a fallece, mi a tende. Sí, el a fallece, el a fallece. Pero anyhow, e ora e pueblo bo sa, boso sa ku Rassi Rostet na Aruba, el a bin ku un persona tambe ku ta mete duna show. Ta trata aki di George Elman. Y e por splica un tiki tambe. Ja, leg uit wat je gaat doen. Wat gaat u precies doen? In Nederlands dus? Ja, ja, ja. Oké. Nou, ik ben mentalist. Mentalist doet ja, eigenlijk van alles wat, wat met, met de mind te maken heeft. Het is een ook een klein beetje heeft het met hypno hypnotiseren te maken. Maar voornamelijk met, met wat er in de geest gebeurt. Dus het, het manipuleren op een, op een leuke manier van de, van de geest. En dat, dat kan door, de, ja, door middel van hele subtiele, onbewuste signalen die je dan oppikt. Uh, zoals bijvoorbeeld een pokerspeler doet. Die, die kan een, iemands kaarten lezen, uh, iedere keer weer. En die, die, maar ik ga, nog een, ik ga nog een stapje verder. Dus ik ga nog, nog meer proberen uit iemands, uh, uit iemands brein te halen. Zodat je echt kan lezen wat iemand denkt, hoe, hoe iemand voelt, wat iemand zojuist heeft gedaan. Uh, ja, je, je kan er van alles uithalen. Dus het is super spectaculair. Heel erg leuk om voor de mensen ook om mee te maken een keer. Ja, dat is een beetje mentalisme. Dus ik maak gebruik van uh, uh, lichaamstaal, ja, psychologie, hypnosetechnieken. ja, eigenlijk, eigenlijk allemaal, allemaal subtiele, oh. subtiele zaken. Verbaast het toch? Ja, straks eventjes. Moet ik, ik zal straks eventjes iets laten zien. Ik moet okay. eventjes, straks nog eventjes wat... Uh, maar dan kan ik straks wel eventjes een kleine demonstratie hiervan laten zien. Eventjes, moet ik even iets, iets voorbereiden. Um, maar dat is een beetje wat mentalisme, wat mentalisme is. En ja, over het algemeen verbaast het de mensen om, om iemands gedachten te kunnen lezen eigenlijk. En dat doe je niet. Ik, ik, ik ben geen tovenaar. Ik kan niet nee. iemands gedachten zomaar lezen. Maar door al die subtiele signalen kan ik toch weten wat iemand denkt, hoe iemand voelt. Uh, ja, daar, daar haal ik allerlei dingen uit. Heel, ja, super interessant. Ja. Rasti, e ora ei, eh, bo invitacion pa e comunidad eh, pa y, y em, pa, pa, pa nan tei riba e dia aki. Y mester bisa cu den e presentacion di Rasti, y meneer aki ta bay subi stage tambe hunto cu Rasti, el a bin hunto cune, em, no tin nada fei sla ta tuma lugar. Keme no kere cu bo ta, nan ta bay, bo ta bay haci em, cosnan em, falta di respet. Loke tin ta cosnan como lamunchi, eh, baila, eh, cosnan cu bisa Michael Jackson ta pone baila. Esei ta con un show cu amo wak. Su comision di Ivo tambe el a wak hende su nu. Sí, bro. Sí. Anto el a bisa su Pero pareja. tur hende por dilanti, tur hende Pero el a wak su mes un pareja. Tiene, Bai bisti paña, bai bisti paña. Su, ah, su, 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 Señora, su, su su, pareja. su Bai bisti pareja. paña. Bisti paña, bisti paña. No, bo, bo sa, mi ta bisa bo cos serio. E shownan, dat moet ik even kwijt. E shownan, e ambiente Claro. na Antillas, Kòrsou ta oter ku Hulanda. Anto ora nan puntra mi na Hulanda, ki ta e different? Mi di, bo sa kiko ta e different? Nos Antiliano, Rubiano, Curaçaoleño, nos ta hari ku nos kurba. Juist. Ja, en nos ta, nan ta Bolter, bolter kasi kultura. Ja, maar nan ta kai abou gewoon van nan stoel. Nan ta stoot otro van stoel. Hari, mi sa, esei ta, m'a kere prome bia ku mi a duna show na Aruba, ta un rockster mi ta. Mi di, Hesus, ki ta sosede akinan? Na Hulanda nan ta gosa tambe, pero iets Sí, mas friu. Mas friu. Anto esei mi ta gosa di nos hendenan ku nan ta ègt, nan ta papia manera nan kurason ta. Mooi bon. Rasti, danki pa tei. George Elman, danki voor de tijd. Oké, graag gedaan. Oké. Ik kan eventueel nog iets laten zien als je wil. Ja. Ja? Oké. Goed. Uh, mogen we even wisselen? Even wisselen van- Brother, we hipo samen que dentro. Kan dat? No es suficiente loco, cabrón. No eso los mede tampoco. Oké, eh, even kijken hoor. Eventjes. Als je dan hier iets wil invullen. Een afbeelding, een willekeurige afbeelding. Een af? Afbeelding, iets, iets, zoek iets op. Willekeurig. Oké. Niet laten zien. Nee, nee, nee. Niet laten zien, hè? Nee. Ja. Kijk je er nu naar? Goed naar kijken op dit moment. Concentreer je, ja? Mhm. Oké, nu wil ik dat je iets anders opzoekt. Gewoon willekeurig iets anders. Oké. Mm. Pasenshi, Shonan. Pascal ta bezig un koki, gai ta bezig met instrument aki. Heb je iets anders gevonden? Ja, die, die zit op even, ja. Oké, dan mag je het even naar mij toe draaien. Mhm. Oké, dat is information gubernamentale, hè? Oké. Gobierno. Informacion di gobierno. na Gobierno.aw. Ja. Oké, momentje. Even kijken hoor. Ja, het ging niet helemaal. Nog even iets opzoeken. Willekeurig wat. Oké. Een foto, no? Ja, het liefst een foto. Een foto? Ja, is het beste. Kan een koe, een olifant of wat je wil. Een Ah. foto van een dier. Oké, oké, oké. Niet laten zien. Niet laten zien. Pasenshi, nos ta den un cos aki nan cu Rasti, cu meneer George Elman, cu a haciendo un prueba cu Pascal aki, den su mente. Mente faciosa, ja. Mente Hende nan mente frus. Ja, Waar kijk, kan een die? foto. Ah ja. Kijk je er nu naar? Ja? Oké, dan mag je nu iets anders opzoeken. Oké. Willekeurig wat. Ja, pues nos por bisa cu nos ta rifa kaartje tambe. Sí, nos ta rifa kaartje. Nos ta like en Ja, share mañan. Omdraaien. Oké, even kijken hoor. Ik zie icons. Ja. Dus nu hè, heb je icons. Mag je even hier in mijn ogen kijken? Ik zie hier 4 mensen staan, maar ik denk dat je gekozen hebt voor 1 persoon. Klopt dat? Ja. Sluit je ogen. Nog een keer, sluit je ogen. Sluit je Sluit ogen. je ogen. Denk nu aan hetgene wat je gekozen hebt. Alleen denken. Doe je ogen open. Ik denk dat je gekozen hebt voor iemand, een journalist. Klopt dat? Ja. Serieus? Ja. Nou, dankjewel. Dat die we op, Misa? Misa. Ja. Misa. Matthij, Matthij, je bent er. Je weet je stuff. Nou, dankjewel. Wie is de journalist? Was het een slechte journalist? Nee, hem. Ah, zo, de beste. Ik weet niet wie de journalist is, maar ik ken, ze niet, ik ken niet zijn naam. Speedy, ja. Oké, dankjewel. Speedy. Dank je partij, brother. Rasi de Koos, Zo, dan bon busca éxito. ticket naar Citgo Boulevard, Citgo Esoville, Casa Cultura, Plaza Citgo- Bookstore. Plaza Bookstore e vai boa que show de Rasti. Dia 5 de setembro, 8 da noite, em Casa Cultura. Vai para botar. Clabando met bolo preto na brei. Vai goza, bota vai cair no stoel. Ora mira, é show aqui. É um show, isso é como pensava. E não tá nada malo. É gewoon, porque goza, bota um rede substage, tá? E bota sanan, bota vai baila. Y bo ta conoce e poder di un mente di hende. Precies. Esey ta e esencia. Es- eh. Poder di bo mente tin hopi poder. Paso hopi hende no tin e no ta kere beyond the border. Correcto. En alles wat je beyond, alles wat, tenminste, alles wat je kan verbeelden, kan ook realiteit worden. Ke men si bo ta kere den un kos. Correct, meneer a skirbi un buki cu lo cora The Power of. The Power of the Mind? No, un otro. Es un, es un, awor bo ta bisa, meneer ta bisa, si bo ke algo, bo ta manifest'e. Manifesteren. Bo ta keda riba dje. Dje, anto anto ta bo ta bira logr'e, e ta realidad. bira realidad. Juist. Asina m'a bira Rasti Rostelli. 40 aña caba. Cu succes. 40 aña cu hopi critica. Tur banda. Si, The Secret ta, algo di, Huh? The Secret of, of the Power, algo di The Ah, Secret. Por ta, tin hopi cos. Hopi Mi di ta- Nos ta boeken. doen een workshop tambe. Cu si hende ta interesa pa workshop despues di show. Nan por contacta Nan por contacta mi na Cas di Cultura. Anto mi ta pa un grupo chikito. Pasobra mi no ta bay haci pa Grandi. grandi, maximal 20, 30 persona. Pasobra mi kier echt duna nan e informacion cu nan por usa pa nan bida. Ke ben maximal un grupo di 30 persona. Hopi Danki, danki, Rasi. Rasi. Tur cos bon, Bon. exito. Oké. Enjoy Aruba, bo ta na cas, no lubida. Danki, danki, danki. Alright. Esei ta pas Rasti Rostelli y George Elman papiando kinan den studio awe presentando loke ta bira nan show ku ta bai ta den Cas di Cultura sinku di september. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon, Paso, shownan. Ayera nochi tin reunion urgente. Reunion taxistanan. Taxistanan ta boos. Nan no ta contento. Ayera nochi tuma reunion, tuma lugar un reunion cu caracter di urgencia y mi tin cu menciona cu por fin e cinco centralnan di taxi, pasobra no semper nan tabata uni, ayera pa prome bia nan tur a cerca bes hunto, nan a uni y pa tuma decision kico ta bay pasa, si nan ta bay keda Laga e komani ke ta, si nan ta bai un abogado pa kuminsá un kort geding kontra gobièrnu, si nan ta bai manifestá òf bai den akshon, tur esei ayer anochi a diskutié, segun mi na Bubali ta ta, no? Freddy Bubali, na Freddy Bubali ta ta. I by the way, nos ke manda un pronto rekuperashon tambe na nos amigo Jairo Everts. Buchi Kunuku, pasobra e ta sufriendo un kebran di salud. Nos ta desea bo tur kos bon, amigo. Anta ayera bo ta ku nos, ayera bo a bira malo. I nos ta preokupa pa bo. Ke spera bo ta bira bon. Sa ke men ku ayera bo por tabata presente den e reunion di bo koleganan. Un sopi yuana bo mester, ruman. Anto un ku bachi. Un ku bachi. Ko pa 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 jump start bo. Paso bo ta manera suakies. Abo tin ku bai Boneiru seka Philip. Laga busca un copa. Na Noord Saliña. Na Noord Saliña. Un sopi yuana traha pe chines. Correcto. Pa bo sa. Awel, shownan, laga nos scucha con a bai ayera. Señor Harms, con e reunion a bai? Bon nochi. Bon nochi, con e reunion a bai? Tremendo, tremendo. Riba bon caminda. Kico ta e puntonan di salida? Paso nos ta bibo riba 24ora.com pa scucha, e comunidad ta preocupa. Ya, no tin, nos no ta divulga tur punto, pero locual si mi kier hacia duidelijk na tur hende, cu nos a uni, nos ta bay pa un solo meta. Kico ta e meta ey? Ya, pa revoca MB. E revoca MB seria beschikking, di ki manera? Hudicial? Ya, no sa di ki manera e lo, e lo haci'e, pero e puntonan ey nos lo divulga despues. Pero, Vereniging Taxi Central, tur taxi ta bao un solo dak. Correcto. Nos ta pende kinan di cuanto taxista? Tur taxista, mayoria taxista, nos ta bao un solo dak. No tin division den taxi. Dus nos no kier pa niun minister sali bisa cu tin division. Nos ta un solo dak, tur taxista ta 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 awo. No tin dos grupo, un grupo tin. Elvis ta para bani mi, Nan a bisa ku tabata tin un grupo di Elvis, tabata tin un grupo di Central. E realidat no ta asina. E realidat ta ku ta un dak tin, un kas tin, tur taksista ta riba e meun liña. Kiko nos por spera, kiko nos por spera mañan? Kiko nos por spera mañan? No, ya tur kos ta depende di lokual ta bai bin afó ku e minister ku su di dos MB, anto ya nos lo wak kiko konseho hurídiko nos lo haña i pa wak kiko ta e next step. Tin un reunion fiha kaba ku minister? No, no tin nada. Ni ku parlamento, ni ku minister, ni ku. Un september ta un djiski. Ya, el a bisa e ta saka un MB tambe djabierna, pero e no a kumpli. Awe ta djamars, ainda e MB sali. Mi no sa. E taksistanan no ta drumi, pasobra e ta keriendo ku e ta forbij. No, nada ta forbij. Nos no ta bai lag'e pasa. Nos no ta bai dobla. Meskos e no ta dobla, nos tampoko. Artikel djesinku ta bisa duidelijk ku. Por hasi traspaso. Si e kier hasi esei, por. Pero e tin ku bai hasié den parlamento. No su so. Parlamento ta kambia lei, no minister. E porta pa dialogo ta keda habrí, si? Sí, klaro. Semper dialogo ta bon, pero na un manera korekto. Ultimo boso a bandoná reunion. Boso ta dispuesto tòg pa sinta e ora? Nos ta dispuesto pa sinta, klaro, pero revokando e MB. Si bo no revoká MB nos no tin nada di diskutí. Bo ta aktuando, den mi opinion, den mayoria opinion hurídiko tambe, e ta aktuando kontra lei. E lei t'ei. Si bo kier kambi'é, por. Pero un minister su so no por kambi'é. Djesun parlamentario mester kambi'é. Un minister no por. Kiko ta e mensahe ora na e gabinete? Paso atrobe mi ke men ta duidelijk ku minister no ta bai revoká e MB aki, pero kisas tin otro ministernan, entre otro minister president, ku tin ku sòrg pa e tin un buena orden i marcha di lokual ta su gabinete. Ya, mi ta kere esei ta keda na e gabinete si e tin di pèrdè òf no, no. Mi ta kere rais di na di pèrdè mas. Ta keda na mep si e tin di pèrdè òf no. Esei ta mi opinion personal. Esei pues ta señor Harms, e ta e un di voceronan di e grupo di taxistanan cu ayer anochi a reuni na e veld di Bubali y nan a, no sa precies ki ta e decisionnan cu nan a tuma, pero en todo caso a reuni pa tuma decision riba kico, con ta bay sigui, kico ta decision ta bay haci, nan ta bay links, nan ta bay rechts, nan ta bay bestuurskantoor, nan ta bay parlamento, nan ta bay keda pone presion riba. Raiz of awor di pone preshon riba mep. En todo caso e manera cu Marco ta bis'é e impresion ta ta cu e cos fria. Pero mirando e cantidad di taxi cu a atende ayera den ora di anochi nos ta asumi cu e cos ta cayente ainda y e taxistanan kier un solucion, un desenlace pronto riba nan situacion. Kico a pasa? Fe momento cu a anuncia na juli, mi ta ekiboca, e Ministeriële Beschikking, e MB, a bai negosha cu nan, a bai sinta cu nan, a duna nan un speransa manera cu ta bin cambio, caminda cu ya caba, e minister a manda e MB aden caba pa Landscourant pa publicacion. Ke men ora cu siman pasa a publike riba den Landscourant, esey, bo mester ta hurista pa bo sa cu una bes bo publike, bo a kondige af e ora e ley ta, e maneho ta drenta na vigor. Ke men mientras bo ta mane sintando cu e taxistanan, e maneho ta bai cambia dia prome di september. Ku ta otro siman of te weekend ki. Anteor e taxista bisa pero wara bo ta tuma mi hasi bo ta bani bo ke negosha bo ke papia bo ke evalua pero bo no a para e MB ba lag'e ba ehekut'e. As a matter of fact bo ta sinta na mesa ku mi kaminda ku ya bo sa ku bo manda e MB DWZ pa bai publika den Landscourant kaba ke men bo no ta sinsero ku mi bo no ta integro. Anto ori e taxistanan ta ta sinti ku no tin diálogo, no a papia ku nan promé ku kambia maneho. No ni pa diskutí ainda si e maneho ta bon òf malu, pero ora abo di kambia bo maneho ku ta bai afektá òf influensiá mi bida i mi trabou, por lo ménos papia ku mi ruman. Sinta ku mi, skucha mi pa skucha mi punto, skucha mi mi banda di medaya. Pero bo ta bin unilateralmente tuma desishon, anto mañan e tin influensia riba mi. Anto ami tin derecho di vosiferá, mi por bin ku mi opinion, mi por bisa nada. Esei ta e situashon ku tin n'e momentonan aki. No ta tur hende ta di akuerdo ku taksista, tin hende den komunidat ta sinti ku ta masha bon, e e lei ta antikuá, ki mishi ta tata ta pasa pa yu, pa nieto, no. Ora ku e kos kaba bo mester bai. Tin otro hende den komunidat ta sinti ku bo ta trata hendenan ku rèspèt. Ku tin ku bin kambio? Kisas, pero na mesa bo ta yega na dje. No bo so. Sinta ku mi, nos ta diskutí, a tira un tiki awa den biña, abo ta tira un tiki awa, nos a yega na un ko ku tin draagvlak. Den polítika, tur desishon ku bo tuma mester tin sosten amplio den komunidat, draagvlak. Ora bo yega unilateral, manera un forma diktatorial, esaki tambe ta manda, bo ta bai haña weerstand, bo ta haña oposishon, bo ta haña protesta, anto bo a wak ken ta wanta mas no, pasobra ta mustra ku e minister ta challenge, ta reta, ta reta taksistanan ken tin mas rosea, i mi no sa, mi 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 no ta sigur. I abo, i ora elekshon bin ta un plòk ta saka bo rosea kaba tambe. Juist, i mi no ta sigur ku e rosea ku Raiz tin mep tambe tin, pasobra mayoria di e taksistanan òf hopinan ta di mep. Ke men nan no ta bai wòri ku Raiz. Raiz no ta bai wòri ku nan, pero nan si ta bai na nan polítiko ku nan a brinda nan sosten, ku nan a kore ku steker ku bandera riba nan taksi. Nan pone kaba riba Facebook, Nan ta bai seke e polítiko bisa, ah oke, abo ta keda man krusá, laga e hòmber kaba ku mi trabou, kaba ku mi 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 pan di mi famia, no konta ku mi. Anteori e problema ta krusa kaminda, pasa riba e zebrapad, Yega mep. Anto mi ta kere de esei ta e nan El a bisa yega kaba, boso no ta tag e ministernan. Enje. Bo kòrda ku kampaña, boso kampaña kiko, bo kiko bo ta hasi, bo ta hasiendo, boso ta par'é. Anto tag nan. Anto esei ta, esei ta un situashon hopi, hopi, hopi Pasobra fastioso. poko tempu e mucha hòmber tag Xiomara Maduro, Esei el a mi. kontest'é, el a bis'é e no ta di akuerdo ki Urso ta hasi, Sí, pero pero bo ta man krusá, Sí, sí. bo ta man krusá. Bo ta sinta den meu ministerraad kaminda ku el a strongwall e taksistanan, bon habri bo boka den ministerraad, bo a keda keto. Ja. Ke men dado momento e Rockochong tambe bisa, mi ta sostené, mi ta, mi ta, Sí. mi ta kòrda usa un palabra ku e ta back nan op. Mi ta, mi ta ku nan. Solidario mi ke sa Aha, usa, sí, sí. solidario ku e taksistanan, pero Facebook no, Tanto bal. Rockolicious. Tanto Den bal. e MB bo mester trek terug. Mester drenta se minister a bisa Ursula, den ki ruman, mihó bo trek in e MB ki bai mesa i yega na algo ku bo tin sosten amplio. Klar, mi ta bisa bo ku bo MB ta malo. Mi ta bisa bo ku bo no mester hasi kambio tampoko. Pero hasié den den Pone, diálogo. pone on hold. I eventualmente tambe ku un, esei ta mi opinion personal, hasié ku un tempo di grasia. Un porta ku Speedy 62 aña, el a verheug su mes kaba ku aki un dos aña e ta stòp di stuur su taksi, e ta pasa e PU, anto awoki den un siman promé ku promé di sèptèmber bo ta bisa no no no, maneho kambia, bo kuenta ora bo bai ku penshun, chau peskau, bo kuenta kon bo yu no tin biba. Asina ta sistema, por ta bo tin ku bisa bo sa gefrustreerd. Ku bo ta hasié hendenan di 55 aña pa riba, por ehèmpel, no ta konta pa nan esun mia bo. Mi ta kon pensa algo hardop, pero tur e kos aki ta parti di diálogo, sinta, negoshá, wak. Pasobra mi ta sinti ku bo a tuma un desishon basá riba bo koordinadornan, huristanan sin kaya, ku tin papel, pero no tin eksperensia. Anto awoki bo ta bo ta haña bo ku un politika boxing, boxing, pasobra tin elekshon aki un par di luna. I mi no ta sigur ku koalishon ta bai sostené bo den e koki. Pasobra ta yega un momento ku e lei ki di taksi tin ku yega Staten. Imaginá bo yega Staten, anto Staten draai e bèk. Bisa bo, no, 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 minister, ta draai e bèk. E ora abo ta keda ku bo nanishi largu. Ja. Sonan, promé ku nos sigui ku e informashon, mi kere bisa bo ku e kachinan di Pachi Damon ta na Setco Boulevard, Setco Esovil. Tur esunnan ku ta yamando, 35 florin pa ticket. Ta tin e dos promé dianan na 25, kachanan a bula. Awor loke tin ka keda ta pa 35 heldo. Buska bo ticket paso Pachi Damon ta bai rebenta Kas di Kultura 27 i 28 di sèptèmber. Aki un luna, 27 i 28 di sèptèmber, wak bo reserva bo ticket pa bo bin hari ke 31 añanan ku Pachi ta bin Aruba, e ta bai pone un one man show yena ku harimentu. Ban hari ku Pachi. Prepará bo. 31 kolor di papureshi ta loke Pachi Damon ta bin trese pa bo na Aruba. Bo sa ku tin 31 sabor di papureshi yená di humor ku Pachi Damon? Awel djabièrnè 27 i djasabra 28 di sèptèmber den Kas di Kultura. Bin bo tambe selebrá e di 31 aniversario di Pachi Damon komo one man show komediante i su grupo di komedia. Ademas, 48 aña komo aktor brindando nos harimento te loro bou. Yen di sabor di Paporeshi tin dos funshon, 27 i 28 di sèptèmber. Wak pa bo no keda afó pasobra ta ser pronosticá un sold out un biaha mas. Buska bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard i Setco Esseville pa únikamente 35 florin pa bo no keda afó e biaha aki atrobe. No laga e Paporeshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Kas di Kultura, 27 i 28 di sèptèmber ku Tur color y sabor. Papurashi, papurashi! Abo sa, busca bo ticket, Citgo Boulevard, Citgo Esovia, bo no keda for di e comedia di Pachi Damon e One Man Show. One Man Show ta yena cu harimento, show, musica, chiste y hopi cos mas. Ke men prepara bo. Nos tin den studio Clifford Rasmijn y Clifford Rasmijn cu ta bay papia cu nos un rato, e ta di Brazil Taekwondo y e ta bay papia un rato con ta bayendo pasobra apart cu ta bay tin competencia nan ta celebra 30 aña y by the way el a trece un regalo nech pa nos tambe y con a bay? Con a bay Clifford? Oye, bon tardi Speed, bon tardi Patrick. Prome cu mi cuminsa cu e interview, esaki ta un regalo chikito di parti di Brazil Taekwondo. Tremendo. Sta aprecia. Pa Speed tambe. Esei ta den e selebrashon ku ku e 30 aña di eksistensia Laga di di biaha di su taekwondo. Wak nechi. Teki, no wak asina 30 aña, teki ku su pen, nechi. Eh, i boso ta selebrá un 30 aña, pero bos kier um, sigui tene e taekwondo bibo. Korekto, si. Pasobra Brasil Taekwondo tin hopi aña di eksistensia ku a kuminsá na Savaneta ku Alberto Klaber, ku ora pasá pa Willy Willems, a bolbe bin bèk pa Alberto Klaber. Awor ami komo Clifford Rasmijn tin e Skol di Brasil Taekwondo Stichting i em ta sigui e Bo ta president? e legacy, si korekto si. Ya, i ki tur bo ta hasi? Nos tin, nos a kuminsá bèk, nos tin despues ku fakansi, nos tin lès awor bèk, nos ta recruiting muchanan nobo pa sigui ku e tradishon di Taekwondo, ku mi ke wak pa futuro ku Taekwondo krese bèk manera antes ku e tabata ta na Aruba, ku ta tin hopi mucha ta bin partisipá, i mi ke tuma e paso pa invitá e pueblo di Aruba tambe pa Forma parti di team di Brazil Taekwondo Stichting ku e trainingnan ta seis pa shete, djaluna, djarason, djabièrnè. Bo ta free to welcome pa bin try out. E ta situá na Tarcisius Clito School na Brazil mes. Ke men seis pa shete, djaluna, djarason. I djabièrnè. Djabièrnè. Anto ora bo yega einan e ta un ora di training i e ora ei Tur mucha y adulto tur ta pariu? No, mi tin un grupo separa cu e adultonan cu ta mas avansa, pero Ah, bo awo mi ta bo focus mas, split nan. Corecto, si, awo mi ta un focus mas riba e e beginnersnan pa nan cuminsa nan trayectoria di taekwondo. Ki ora nan por, cuanto aña nan por cuminsa caba? Nan por cuminsa di cuatro aña bay ariba caba y edad pa cuminsa no tin, ke men but anyone ta welcome pa bin haci taekwondo. Ya, y ki tur e ta encerá? Apart di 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 self defense, tira moket, tira skop, e condicion tambe? Corecto, si. Taekwondo ta encerá den tres diferente parti. Bo tin e arte di bringamento cu hopi hende ta conoce cune, pero tin e arte di formasnan tambe y self defense y tin kibramento di palo, tin. Hopi diferente kosnan ku ta enserá taekwondo ku no ta bringamentu so. Ken pa pasa bo fa, bo mester sa bo teoria di taekwondo, bo mester sa bo pumsenan, anto asina bo ta keda elogiá i sigui, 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 sigui. I si bo ke a spesialisá den rango di bringamentu, tambe nos tin un tim pa preparashon di bringamentu tambe ku ta yuda bo sigui bai dilanti tambe ku futuro den bringamentu pa taekwondo. Dia shete di sèptèmber boso por tin un kompetensia tambe, atrobe. Korekto si, esaki ta e último klasifikatorio, esun pa best de best. Esaki ta Ultimate Cup. Esaki ta bai ta shete di sèptèmber, mi ta manda un un invitashon pa pueblo di Aruba pa bin presentá Ultimate Cup i mi ta reta tambe ku nos tin un challenge bèk di hopi aña pasá ku nos a sin hasi. Nos tin e challenge di best shot di prensa i best 15 second video di e prensa ku esei ta bira un un trend ku ta bai kuminsá bèk. Nan por bin Ultimate Cup pa kuminsá test out pa wak kon e ta bai ta i pa best of the best tambe pa kuminsá ku e trend pa hasi e best shot pa prensa ku tin un premio na e final tambe di trayektoria. Hopi bon. Anto esnan ku ta interesá mester djis yega riba un djaluna, djaranson i djabièrnè seis ora di atardi na Brazil. E ta keda e skol ku tin aki dus e ta un un gymzaal di un skol básiko na si mi no ta herá na Brazil. No, e ta un kleuterschool na Brazil. Un kleuterschool. Si, na Mabon. Bo tin ku drenta via. E porta patras, si. Bo ta drenta por dilanti banda di misa, bo ta pasa den Mabon pa drenta. Via Curaca bai e bandanan bo ta Si, drenta korekto, bia si. den, anto ora bo ta bin e kasa manera e kaya Magashina, kaya Tur e kaya pa pan batí, wèl e kaya, bo ta djis bin stret ariba i nan ariba kaminda i bo ta bai dal riba dje na bo man drechi i trese bo yu, trese bo yu pasobra aparte di un bon deporte e ta e mucha hòmber i mucha muhé tur por partisipá. Aparte ke ta un un bon deporte e ta tambe siña bo yu defendé su mes pa kualke situashon ku presentá, pero nan ta hasié den un forma sano. Aki nan hasi un deporte di bati otro pa mata. Manera bo tin sierto deporte. A mi no ta gusta e deportenan di bati otro pa mata. Pero esaki ta uno kaminda bo ta siña tira skòp, siña tira mokete i semper ku protekshon i tambe mi kier bisa bo ku ora di partisipá den kompetensia e ta e sistema ta asina moderno ku nan tin kosnan full computerized. Anto kaminda bo dal e ta marka pa bo. Anto asina moderno el a bira awe, awendia. No ta e otronan ku bo ta bringa, bo ta kaba na sanger. No, no. Esaki ta un sport nechi, taekwondo, arte marcial. Mi ta gust'é. So esaki no ta esun ku bo ta expone den publico tambe ta kasa mata otro ke kos. No, esaki ta full, no, asina ta, asina ta bai. Esaki ta un, un deporte di taekwondo, un deporte di arte marcial sano. Ku regla. Ku regla. I ku. Tira slapa loko kinan. Nada di herida otro mata ke koni. No, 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 no. Esaki ta un deporte, bo ta siña bringa, bo ta tira skòp, bo ta tira mokete, e tin bo kosnan bistí i i mañan ku si algo sosodé bo por defendé bo mes tambe na kualke momento di dia. Pero mi ta kontento ku boso t'ei i mi ta kontento ku boso sigui pusha pasobra ta trabounan boluntario ku boso ta hasi ruman. Korekto, si. Trabounan boluntario i traha ku mucha i asta adultonan tambe. Kon kuantu aña e persona di mas grandi tin? Te awo esun di mas grandi tin 26. Te awo. 26, ke Den men nos tok mas team, yòn. pero den otro teamnan, por ta na nort tin Ah, ya. hendenan ku tin mas, mas, mas I ora grandi. kompetensia tur e teamnan ei ta bin Sí, korekto, tur e teamnan partisipa? ta bin partisipa, korekto. Partisipa. Ke kuantu team na Aruba no? Aruba tin 6 pa 7 team ku ta partisipa, ku ta, na, ku ta lid na e bond mes di Aruba. Pero bo para ku bosnan ta hopi aktivo ta organisá evento. Korekto, sí. A, Brazil Taekwondo. Sí, korekto, sí. Hopi bon. E semper si ta den e trayektoria di añanan ku Brazil Taekwondo ta hasi kuater kampeonato pa aña, tres kualifikashon, anto e último ku ta e best of the best ku ta e internashonal ku tin tur aña ku Brazil Taekwondo sa hasi ku e mihónan di e paisnan ta bin i e mihónan di Aruba ta bringa kontra nan den best of the best. Awel hermano, éxito, tur kos bon, sigui lucha pasobra 30 aña no ta no ta un aña i bosnan ta sigui pusha pa tene e deporte aki bibo, sigui pusha pa tene muchanan for e kaya. Sigui pusha pa tene muchanan aktivo tambe. Ke men éksito Yes, danki, danki. i i mi ta kere ku Klaver ta un dje motornan grandi e lo ta un bon guia pa bo tambe. Yes. Willy Williams nos amigo tambe. Sí, sí, Willy Williams. Sigur, sigur. Danki hermano. Hey, felis dia. Esei ta Clifford Rasmijn papiando ku nos. Ta un dje hobennan tambe ku awor aki tambe ta president di Aruba Taekwondo Stichting i ku ta pushando hunto ku Esunnan ku hopi mas eksperiencia pa asina e tambe koe eksperiencia i sigui. Bo ta wak nan pará den solo kayente, ta boluntario ta traha. Ta recolecta placa pa asina pa e muchanan por por tin pa e deporte keda bibo y e sèn ku nan ta recolecta ta pa participa ku e muchanan afó. Tur esei ta loke ta sosodendo den Brazil Taekwondo. So na prome ku mi sigui djis un rato Smart System Security tin e alarma y e camera di seguridad. pa bo kas i pa bo negoshi. Nos tin patruina riba kaya tambe. Nos tin ful un sistema moderno di seguridat ku abo por hasi uso di djele. Island Finance te ku 30 mil eldo nos por yuda bo kuné. Te ku 30 mil florin nos por yuda abo na Island Finance ku un fiansa pa e nesesidatnan ku abo tin pa hasi bo soño bira realidat. Bai un di e branchnan. OxyPlus, kuater kapsul pa dia. Ta un gran yudansa pa bo salud, pa bo kolesterol, pa bo triglicerides, etc. Etc. Hasi uso di OxyPlus. Kumpr'é na kualke botika. Botika Dakota, Botika Paradera sigur tambe tin esaki. Buska di bo awe. Shownan, Pepe Margo, esaki ta un destileria di rom den kurason di Oranjestad, den Wilhelminastraat, pariba di ex Wadi Police. Un monumento, un monumento ku a wòrdu restaurá kompletamente i awe a bira un lugar kaminda ku bo por hasi un aktividat, bo por haya un rekorido bo por sa, esaki ta hende ku ta traha e rom i likeur, pero Completo. No ta cos cu mabien bo bisa bo caba cu ta bin un tanki yen nan ta yene bisa nan deruba ta. No, esaki nan ta e proceso completo di preparacion di cero te cu 100%. Destila aki nan mi. Destila na Aruba. P'esey bo por pasa bin cu un grupo bay participa bay bishita nan bo ta nan ta duna bo splicacion completo di kico ta loke Pepe Margo ta y e rom y e liqueur traha na Aruba. Cold plunge, cold plunge tambe ta ei pa bo. Awor ki bo tin un deal, sí, bo tene ki bo bo kier mantene bo sistema di immune function, ok, bo ke bo molestianan di musculo y tambe inflamacion, tambe Sub-Zero ta yuda bo, tambe tur cos, mental health y hopi cos mas, metabolismo y perdimento di peso, tur esaki bo tin cu busca e Sub-Zero pa e yuda bo. Sub-Zero Cold Plunge Therapy, busque, nan tin un prijs special awo di 150 florin. i nan ta duna bo ku free delivery. 564 6956 593 0262 i nan ta bin trese pa bo. Bon ko i yama nan. Papia ku nan. Nan ta splika bo tambe presis ki importante esaki ta pa abo. Dòkter Patrick van der Linden ta un siruhano plástiko rekonstruktivo. Anto, e ta kla pa yuda bo pa bo hasi e kambionan ku kisas abo semper tabata deseá. Ta un siruhano ku a traha den lugarnan klínikanan di mas mas pisá na mundu. Bo ke traha un konsulta? 699 0499. Manera bo ta mira riba pantaya, ta asina e kos ta bai. P'esei, tuma kontakto ku nan. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo ku Kooiman tin tur material di konstrukshon. Tur material di konstrukshon bo ta haña na Kooiman. Shete ori mainta kaba nan ta habri. Pa asina abo bin kumpra bo material di konstrukshon i si bo ke hasi un hardin na bo kas, nos tin tur material tambe. Bo mester jug, nos tin tur. Fèrf nos tin. Bo ke hasi un kambio den baño, tambe nos tin. I Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, Kaba ku tur insekto indeseá. Nos tin asta e spuit busnan spesial ku abo mes ta spuit pa karpata, pa kore ku fruminga ku tur molèster pa bo matanan i hopi kos mas. 588 4000. Nan kiosko ta keda pariba di Subway na Dakota òf pariba di Nagico na Dakota. Einan na e ta. Pa bo haña mas fásil mi ta splika bo den Kaya Emilio Cruz einan e ta situá. Restaurante di Wine and Dine, Salt and Pepper, Ke Pasa? Wine eh, Café de Plaza, Surfside Beach Bar, Sopranos, Salt and Pepper tur y tambe Hadicurari y Mumba. Tur ta warda bo bin come dushi, saborea un drink, desayuna, lunch, dinner. Tur esey na e restaurantnan di Wine and Dine cu ta bay tin su Restaurant Week den e proximo dianan nos dilanti y cu hopi special. Dental Solution, e clínica dental di mas moderno na Aruba. Si abo tin problema cu bo dentadura, bo ke yena djente, haci implante di djente, bo djente a kibra, bo ke pone un djente nobo, nan ta yuda bo. Haci bo djentenan blanco blanco. Tur esey ta parti di servicio di Dental Solution. 585 3255, e clínica dental di mas moderno na Aruba. Airtec tin bo airco na playa. Sí, bo airco na Curiestraat 2, patras di Arcoiris Kleuterschool. Einan Airtec ta situá. Anto bo por kumpra bo airco, nan tin un summer sale awo. Airco ta bai na prijs spesial, nan ta delivery pa bo. Daizuki ta un dje markanan, unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. Pues buska bo airco di Airtec na prijsnan spesial, pasa bishita nan i nan ta delivery pa bo tambe. Apex ta na Barcadera, bo mester cement, santo pa basha, santo pa pleister. Bo mester di pavers, klinkers, bloki, awel yama Apex of pasa na Apex of hasi pedido, hasi e transfer, nan mes ta bin trese tur kos pa bo. Esei ta e servisio di Apex na Barcadera. Shona nos tin studiantenan di ipa den stu den studio na e momentonan aki pasobra e hobennan aki ta trahando duru pa kolektá plaka pa proyektonan ku nan tin. Studiantenan di ipa den e kaso aki sa nan ta bai afó nan nan tin ku bende pa nan kumpra nan ticket i estadia tambe mester wòrdu kubrí nan ta bai tin un bingo i nos tin Wagny ah Wayne ah un y ta ta bon ok Wayne i Alexandra ok Wayne i Alexandra esaki nos kon a bai Bon tardi, bos ta bon futuro tardi. dosentenan Sí, nos ta futuro maestronan di ipa. Ok. Nos ta den nos derde jaar, anto breve nos tin bai buitenlandse stage, anto p'esei nos ta recaudando fondo pa nos por bai afó pa un luna largo. Un luna largo, pero ora ku boso bai, ora ku boso yega na e stage, na e momento aki, ta boso di tres aña kaba, no? Sí. Ah, di tres aña. E boso tin un aña mas pa bai. Sí, despues nos tin un aña mas pa bai. I boso ta kusa para den klas kaba? Sí, olo, desde ku bo drenta iba bo ta kuminsá para den klas. Sí. Zundra muchanan tambe? No. No, no, no. Esei no ta pedagógico. Nos no bai ku lineal ke kon no. Tempo nos tempo ta otro kai ta kanta, pero anyhow, mi ta contento ku kua kambia. Fred ta tin e lat di un meter. Pakiko ta, pakiko ta Fred ta dal pa tempo ya? Pero em Awendia esei no ta posibel mas. No. Kua kua pais bos ta bai? Ami personal ta bayendo Hulanda. Nice. So mi rumannan ta biba abou, dus mi ta bai Mas aya. fácil pa bo. Mas fácil, korekto. I mi kolega Argentina. si mi no ta Argentina. Leu. I un di otro kolega ta bayendo Colombia. Colombia. Mas serka. Argentina, bon lugar pa bai bishita. Sí. E ta den mi plan di bai tambe. I ora bo bai Argentina esaki aki pa un luna bo ta bai duna les, bo ta bai para den klas of mak mee les? Bo ta observa kiko nan ta duna den klas i tambe bo tin chens di duna un of dos tres les ku tin ke haber ku Aruba. Dus bo ta papia over di kultura di Aruba, di unda bo ta bin, kosnan asina. I ki nivel di edukashon bo ta bai topa ora bo bai abo bai Argentina? Pa awor nos ta bai yendo un basiko, dus nos ta bai skol basiko. Sí. Pasobra esei nos ta hasiendo primer onderwijs. Dus nos ta studiando awoki i pa tin nos duna nos e oportunidat di hay un diploma di kuatro pa djesdos. Dus nos ora nos kaba nos por traha di kleuter te zesde. Kuantu hende, kuantu kolega ta bayendo Argentina? Awoki nan ta actually sinku si mi no ta era nos ta bayendo Argentina. Pero ya awoki nan ta ainda eventjes twijfel na unda nan kier bay. Ah, e no disidi ainda? No. E ta ki dia, ki dia biaha ta? Um, februari pa mart. Ah, ok, comenzó tin tempo ainda. Tin tempo. Tin tempo pa prepara maleta. Pa prepara maleta, Pa pero recauda bo tin fondo mester bay mas trempan. bo tin cu haci hopi lihe, pasobra si no e teken ta bira mas caro. Si, Pesey esey mes. tambe. Ok, men. E ora ey, cuanto total ta bay e buitenstage aki? Y bo por haci, no, si, cuanto hende ta bay total? Cuanto studiante bo sta? Diestres, nos ta diestres. Diestres, ke men seis por ta ta bay Argentina, cuanto di bo ta bay Hulanda? Tres te ainda ta bayendo Hulanda. Y e resto ta Colombia? Colombia y Argentina, corecto. Tabata tin un par segun mi kier a bay Costa Rica, pero esey no ta definitivo ainda. Dus No e ta ora. pensando ainda. Ok, anto y ken ta pone e contacto pa bos na e bou pa boso por drenta e scol? Pasobra IPA mes a regl'é? IPA mes tin contact na e paisnan aki. Eigenlijk tin mas pais disponibel manera New York cu otro lugarnan, pero dor cu e grupo ta asina chikito, enton e ora nan ta rekerí un minimo di tres studiante pa pais, enton e ora ya e paisnan cu a haña e minimo por bai, enton esunnan cu no, no. Enton no ta ta tin niun hende e aña aki interesa pa New York, enton e ora New York a cay afo e aña. Kico nos tin, con nos tin cu interpreta cu un grupo di diestres ta bayendo, cu ta diestres total tin awor aki? Den derde, um, ja? Derde, ja. Correcto, si. Ja. Y tempo boso Primero cuminsa cuanto tin? Um, ja, tempo ami a cuminsa nos tabata actually dos klas. Di? Dos klas Di di just eerste. dos, I guess. Just dos of just cuatro. 20 y pico. Mhm. 28, 30 Y mucha. awe aresta 13. 13. Si. Kiko ta pasa den biaha ku nan ta kai afó? Pasobra bo sa ku tin un demanda pa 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 edukador no, na Aruba no? Bisa. Si. E kosta, mi bisa bo honestamente, wak, skol no ta fásil, IPA no ta fásil. IPA no ta fásil. E ta un skol basta pisá, pero e no ta imposibel. Juist. I ora bo mester wak kiko bo prioridatnan ta i bo mester kuminsá trempan. Bo tin energia, hopi hende tin nan yunan, nan tin otro kos di hasi i tin hende ta traha i bai skol, ento e ta bira hopi pisá. Ento na final nan ta laga un kai cual lamentabelmente ta bira school. Pero no ke ta imposibel pasobra mi tambe ta haciendo y ami tin yu y mi ta traha y mi ta bezig ke ta bai. Lucha. E ta un Steun lucha steun pero na Un kas tambe. sacrificio. Pero e ta bai dus e no ta mane algo E ta ku ta cuater imposibel. aña. Cuater aña. Cuater aña di cual tres bo ta echt mane duna les y bo ta bai school y e ultimo aña bo ta echt para full e aña den un klas. Y ora cu bosnan ta bezig y nan na school bos tin un entrada di IPA of ta cero? No, IPA mes no ta yuda nos cu nada, pero gobierno si ta suppose cu bo ta haya un E placa di lening studiante. Y tambe bo por pidi ayudo extra di gobierno, pero IPA mes mes no ta no ta duna te unda ami santo. Porque hay pisa pa diferente hende. Correcto, si. Y abo si bo cay na camino, bo busca fianza, hasta bo sin sin bo diploma y cu debe Y bo cu paga. debe riba dje, correcto. Ok, awor ke bo sa bay haci un evento. Conta nos un tiki pa e pueblo steun bosnan. Ja. Si nos ta bai haci un evento, e ta un IPA fundraising. Nos ta unico OFU. Dus Ofo Escudero, el hombre sin pelo. Correct. Cu Bingo Aruba. Dus nan por wak actually riba su Facebook of nan por wak na Canal 48. Ok. Dus e ta manera un bingo normal, no, nan tin 10 premio, e premio mas grandi ta 2000 florin. Awo locual cu ta bin extra tambe kinana ta cu nos tin manera un ticket blauw actually, se mey blue ticket. Anto e ticket blauw aki ta laga bo participa den un raffle tambe. Dus ku ta bai tin par, por ehempel, dinner for two, ta bai tin Weekend stay. Weekend stay, ta bai tin manicure, pedicure y algun otro premionan ku lo wordo anuncia. Dus asina aki bo ta haya e bingo, dus bo ta haya e bingo normal di Bingo Aruba y bo ta haya e blue ticket kuné. Anto ya esei ta e ta dies florin actually, e ta hunga dia dieseis di november, shete or di anochi. Shete or di anochi y bo ta, no, no ta bai ta na un lugar, gewoon bo ta volge via television y via E cosa. Sí. A via YouTube channel di e Bingo Aruba Bingo tambe. Aruba tambe. Ok. E ora nos ta desea boso tur cos bon. Shownan ban sostene e hobennan aki pa nan logra loke nan ta buscando. Nan mester haci evento, esaki ta djis un cu nan ta bay organisa. Pasobra nan mester mas cen, pasobra ta diestres y nan ta den un proyecto kinan pa genera entrada. Pasobra e ta parti di nan Proceso pa bira educador. Anto e ta, con yama? Pasantía yama? Pasantía den exterior. Pasantía den exterior, ok. E ta, e ta cosa cu tur practicamente mi ta kere tur docente of futuro of hende san cu ta educando nan mes pa bira educador ta bay den exterior durante un temporada y ta un luna ta basta tempo. Basta largo. Correcto. Basta largo. Bueno, nos desea bos tur clase éxito. Éxito. Pa haya ticket, un biaha mas, unda nan por haya? Sí, nos tin e number di WhatsApp 592 6202 of 569 4758. Bo por manda un WhatsApp einan ku e ki kuantu ticket bo ta interesá pa kumpra. E ticketnan ta dies florin. Nos ta deliver, bo por hasi transfer, bo por paga cash, kon ku ta, bo ta komuniká ku nos i nos ta yega unda ku bo ta. E ta bai riba un djasabra, bisa, he? E ta bai hunga riba un djasabra, korekto. Djasabra, ok. Ke mende ora e djasabra i djadomingo bo hunga bingo. Ke mende djasabra tambe bo ta un amante di bingo, djasabra tambe tin i tin premionan masha bunita mes pa bo gana bo wega di bingo ku e studiantenan di ipa ku Bingo Aruba. Ke men ban sostene nan, ta muchanan hobennan, yama nan hobennan, ku ta preparando nan mes pa bai eduka nos hobennan dilanti klas, den klas. Ya nan ta bezig kaba. Pero nan ta preparando pa nan logra loke nan mester kabi logra pa hei nan diploma den nan man i ta para den klas i nan pa duna muchanan les. Manera mester ta. I no manera tempu di nos tempu ku frè etcetera ku kore to. Nos ta haya sla anto yega kas boka será pasobra nos ta haya mas tambe. Pero esakinan ta jefrounan lief. Moderno, moderno, Jefrounan moderno. lief. Jefrounan lief. Diferente. Danki. Danki tur kos bon éxito. Éxito pa bosnan. Danki na boso. Danki. A bira dos or mas cinco minuut aki nan den studio. Mi ke korda bo ku djasabra, no djasabra awo, djasabra próksimo siman dia shete di sèptèmber binti binti kuater lo tin e gran evento di Mega for di seis or di atardi te ku nuebe or di anochi na Aruba Bank su sukursal situá na Kamakuri riba e parking lot. Tur representante di benta di outo lo ta presente ku diferente di nan modelonan di outo pa asina abo por skohe e modelo di bo preferensia. E representantenan di Aruba Bank Mega lo ta presente i Aruba Bank lo duna on the spot approval. Kumpra bo outo òf bo motorcycle ku un préstamo di Aruba Bank ku sero por sero down payment, un término di pago ku por bai te ku shete aña, dependiendo di e suma di e vehíkulo. I tur esaki kombiná ku un interes atraktivo di entre 5% pa 5.25% interes efektivo ta varia entre 5.12 pa 5.38%. Durante e periodo indiká, e kliente tin e opshon pa kumpra awo na sèptèmber i kuminsá paga na mart 2025. Ke men bo ta un par di luna di di di. Di rosea, nan ta bisa. Bishita e website arubabank.com slash mega pa tur informacion di e campaña di This is Mega. Sigui Aruba Bank via su rednan social di Facebook page y Instagram pa bo keda miho informa. Mega, djasabra otro siman dia shete di september. Mientras tanto, mi por bisa bo tambe, shownan, cu mas den pan ta tin un caso hopi serio na EPB Hato. Caminda cu ta tin ambulans, dos ambulans, hobennan a usa algo cu nan intoxica. Y nos, manera corectamente, nos tin un bon contacto cu EPB Hato, directamente cu director. Anto nos a comunica cune. Y loke mi por bisa bo ta cu nos a haci e pregunta kico ta pasando pa nos haye from the horse's mouth. El a bisa nos, en berdad tres mucha a bebe algo onbekend. Algo desconoci. Dos a bay hospital pa control. Dos a bay hospital pa control. No tin mas caso. Polis ta bezig cu investigacion pa wak kico tabata tin den e refresco cu nan a bebe cu a haci nan malo. I mean, algo desconoci den e refresco. Tira algo den nan cu e bebe. Algo ta wordo tira. Y cu nan a bira malo y te cu ta tres hoben di cual dos a bay hospital, segun mi no ta den situacion critico, pero si nan a, e situacion a bira asina serio cu ambulans, dos ambulans a presenta na EPB Hato. Pues un situacion toch basta serio pa loke ta e caso na EPB Hato cu nan a atendé ku nele. Um, Pascal, tin algo mas ahí? Sigur no, mi ke informá bo ku ayer nochi tin fiesta no. Ayer nochi tin anuncio di Kos bon. Sigur no, e ex edificio di Ministerio Público of Banco Central. Ba kuminsá, e nan bo tin ku kuminsá. I despues Ministerio Público. Si, ta Banco Central promé, despues a bira Ministerio Público. Hamper bieu bo ta, bo ta kòrda e historia. Ai, Dios, bo tin kurashi. Anto, el a keda pará. Pasobra gobierno ta tremendo den laga nan edificionan para pa bay huur di otro hende, di friends and family. Pero nan ta drecha nan. Awel, papia su malo, papia su bon. Ruman, ta kende para patras ei? Na unda? Un man asina Mi no sa, no, mi no sa. Tin bar, ma wak in cargo, mi no conoce. Esun einan, ken, ta Urso, no? Si, tambe ta tei, pero segun mi sa no te si. Pero pensar, e kwa kusa largo, so, Prome minister mete ahí, no? Digo, horte show di, di, di Joffrey, no? Ora ku tin problema, en también, ora di corta cinta, e tei mane bolo preto na brui. Ora di problema, mane awe, minister president, tiramento ku polis, ku, ku arma, di como bai, bai se Steun de polis dan. Bai se Ramon Arnhem, bai smile. By the way, nos tin portret, nos tin bonito portret tambe, e polis su pia Robes ta desi ki brabo. Pone patat pa un rato, prome ku nos bai na e parti ei, laga nos. Ya kaba alto komisario bai bishita e polis. Nada di e ministro, pero alto komisario mi ta mira komisario Candelaria, mi ta mira inspektor Johnny Henriquez. Aha, si. Tambe ta presente nan. Ta kere Johnny ta hefe di Norte wou to? Aha, e ta na Norte, si, sekshon di Norte. E ta hefe, ke men. Bo ta tur e hefe nan bai den hospital bai sostene e polis ku Ehecutando den ehecucion di su trabou, mucha homber kier lanta cu nan, bringa cu ne, kibra su pia y ruman ta bon bo tin refe, bo tin hefe meneer Arnhem, pasobra bo ta wara minister di husticia, lo bo pia lo pega spalk. Ta bon bo tin Johnny Henriquez un homber di bon curason y nos amigo Candelaria. Bo tin hende drechi rond di bo einan, pasobra bo wara minister ruman nooit meer, ta yega nunca mas. Pasobra bo no ta bisti saya kisas. Esei ta e problema. Pero en todo caso, ayer anochi minister Geoffrey Wever atrobe. Papia su malo, papia su bon, e gai ki ta pusha si den playa. E ta pusha. E ta pusha den sector priva, e ta kere den sector priva, pero mi amigo, e, e, e cas veranda si, bos, ma mira, Otmar tambe haci un show un biaha tempo ya di Map por red, na no arranca sali. Poco dia bo haci un show tambe, e no arranca sali. A, ba bisa siman kiko, awo ke si e ta bay arranca sali, ban spera. Segun mi nan kusa move riba dje. Segun mi tambe. Aba, na, ma, ma, ma mira ku si mi no ta ekiboká, e amigo kiko mi architect, Hoevertsz, segun mi, e ta enbolbé. Of el a hasi mane, nan a hasi ken un bid, ken ta bai hasi e trabou, kua kompania di konstrukshon, etcetera. Pero segun mi ta kedando kla si. Abo si. Anto, e nan, aki nan, esaki ta un proyekto ku hopi gobièrnu a soña kuné, of avp sigur a soña kuné pa pone vivienda. Trese bida den sentro di siudat. Anto awoki Mane mane ora nos bai awoki Hulanda bo bai siguiente biaha nos bai seka Milian. Milian su apartamento den centro. Abou tin tin café ku restaurant ku ariba tin apartamento. Ke men e einan ta kaminda nos ke yega pero hopi biaha e meun doñonan di edifisio den kaya grandi no ke koperá. Anto di abou bo ta laga komersial, bo ta laga shopping mall etcetera hende por biba ariba. Anto di atardi hende tin ku baha, nan tin ku bai un restaurant, nan tin ku kome, nan tin ku bai un laundromat, un waseret, nan tin ku kumpra komestible. Tin bida, tin moveshon. Pero dor ku no tin nada den kaya grandi, anochi ta chòla nan ta hera meester ei den. Anto esei Minister Geoffrey Wever ku sosten tambe di tur esnan di Wilhelminastraat ku ta hasiendo kambionan, invirtiendo hopi sèn, E minister tambe a join nan dor di drecha e Cas Verindana y awoki e ex edificio di Ministerio Publico Banco Central ta bay bira diesnuebe apartament pa studiante y tres local comercial. Ta un proyecto di 4.5 miyon florin cu FCCA, nos amiga Julie Wever. Julie hinga man den saco, saca 4.5 miyon buta riba mesa. Sa Julie ke men ami ta donde ponga el ojo ponga la bala. Papia kumi di plaka e ta pone mesor. Anto FCCA ta bai renob'é i segun mi e maneh'é tambe. Ta zorg pa pa hür e diesnuebe apartamentnan aki ku studiante etcetera. Laga nos mira. Sumamente contento cu awe nos tin e desvelo di e proyecto aki. Nos tin mas cu 20 luna trahando riba e proyecto aki y awe nos por anuncia na publico cu el a wordo traspasa pa FCCA y um, mi ta kere e ta un desaroyo sumamente positivo pa e centro di Oranjestad um, pa nos haya un e prome studentenflat den centro di Oranjestad caminda cu nos studiantenan ta bin biba, trafica, bira cliente, enjoy, yena e, e, e bista di caya. di un forma totalmente diferente. Dus mi ta kere e ta un momento bunita, e ta un bon desaroyo y mi ta kere um, ku nos mester agradecido nos partnersnan ku a yuda nos, de caso aki FCCA y Universidad di Aruba. E ta un idea ku a nace na nos bureau, ora ku nos ta pensa kon nos por yuda revitalisa e centro di Oranjestad. E vision ta pa trece hende bek. Anto un di e maneranan ta pa hende bin biba den sentro di Oranjestad i awe ku esaki nos a kumpli ku e kompromiso ei pa trese studiantenan bek ku ta klientela pa FNB, klientela pa e nightlife, pa retail i nos ta spera ku esaki inspirá otro doñonan di edifisio pa sigui den e pasonan aki i trese mas vivienda pa lokal, pa nos grandinan, pa starters, pa pa tur sorto di konstelashonnan familiar. Ku por fungi komo klientel i por eksperensiá un diferente manera di biba den nos sentro di siudat. I awor aki esaki ta naturalmente posibel danki na partnernan manera FCCA, Gobierno tambe ta tin su ròl den esaki, entre otro entidatnan di departamento gubernamental manera DOW i dip. Sigur sigur, un proyekto asina bo no por logra riba bo mes, bo mester tin kooperashon pa kuminsá di Konseho di Minister, ku ta un propiedat di gobièrnu, bo mester tin e vishon. Bo mester tin aprobashon di bo di bo kolega ministernan, bo mester tin ayudo di bo di bo departamentonan, pero bo mester tin bo partner stratégiko ku ta kere den bo vishon. Esaki ta lokual nos a ripará ku nan a kere den nos vishon, FCCA a kere den nos vishon i a pusha esaki i awe nos por revelá ku nos tin un deal ku nan i nan ta bai hasi e proyekto aki. Dus nos ta sumamente kontento, se kere esaki ta bai ta un tremendo push. P'e sentro di Oranjestad. Esaki ta inicio di un vision, of bon, eigenlijk e ta complementa un vision mas grandi cu bo tin pa locual ta e parti di Wilhelminastraat, Minister. Entre otro locual ta e centro culinario, capital culinario, bo tin mas vision pa locual ta esaki. Sigur sigur, bo mester clientela, bo mester tin diferente elemento. Un di nan ta studiantenan, bo mester tin startupsnan ta biba den ciudad, bo mester tin restaurantnan. Pasei nos a certifica e centro di Oranjestad como capital culinario. Nos ta treciendo nos departamentonan bek den centro di ciudad. Nos a renoba Cas Veneranda, Interbank, FCCA, e gebouw final di Nike Habibe. Aruba Fair Trade Authority y nos tin mas proyecto pa trece nos hendenan bek den centro di ciudad pa fungi como clientela pa retail. Retail mester cliente y nos ke trece e clientela pa nan. Asina mi ta kere cu nos por yuda revitalisa e centro di Oranjestad y empuha inversionistanan pa sigui inverti. Y mi ta hopi convenci cu hunto cu sector priva nos ta bay logra e revitalisacion cu nos kier pa nos centro di ciudad. Minister, bo no ta bo so den e vision aki. Mi ta mira inversionistanan priva mes tambe ta bogando pa esaki. Royal Plaza ta un destino nobo, dilanti Bon Bini Bazar tambe of unda antes tabata locual tabata Paleis Hindu tambe tin inversionnan grandi ta bay tuma lugar. Sigur sigur, nos ta den den conversacion continuo cu inversionistanan, awe tur ta invita pa mustra nan cu nos ta comprometi cu nan. Nos ta comprometi cu nan inversionnan y nos ta inverti hunto cu nan. Bo no por inverti como gobierno bo so, tampoco como sector priva. Bo tin cu haci hunto. Y esey ta e compromiso cu nos a duna, cu nos ta inverti, nos ta scucha di comerciantenan y hunto nos ta desaroya e vision pa Oranjestad y nos ta nos ta contribui, nos ta contribui financieramente y tambe cu nos capacidad door di trece nos departamentonan na mesa pa yuda cu e desaroyo ey. Masha masha pabien na e minister Geoffrey Wever. Minister tin ku pusha, sigui pusha pasobra e ta un idea ku ta tei manera Smith a bisa fetí mi avp tambe no mata ke e manera aki pa pa Soñonan ku no a bira realidat. No a bira realidat pa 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 invertí. Gobièrnu a pensa ku si e invertí Drecha infrastructura, drecha e asernan, e camindanan, bin ke tram, etcetera, cu sector priva lo contesta. Lamentablemente esey no a sosode. Y awoki un otro grupo di comerciante, no den Caya Grandi, a dicidi di haci inversionnan multimillonario pero den Wilhelminastraat. Y mi ta mira gobierno ta sigui e trend aki tambe. Y esaki ta un les pa Caya Betico Cruz. Sea bosnan ta bula den e bandwagon of e trein ta bai laga bo. Y si boso keda drei, aki rato Wilhelminastraat ta bai bira e kaya principal. E kaya, e ta bai bira, e ta kaba birando e kaya culinario, hende ta kana pa pa restaurant pa restaurant, cafés, etcetera. Mane mi a bisa tin hopi inversion na caminda, ainda nos amigo Hubert Dirks ta bai bin cu un Lugar di koffie. un panaderia toch? Un bakery, un Full un bakery. cos completo. Um, bani Bibip einan, ex Bibip. Um, Pa bou di e parke ki caminda tabata dilanti di e restaurant eh, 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 ku tin awor aki net pa bou di Di Brenchi. Di Brenchi. Kaminda tabata korta glas. Esnan ku Glas. sa kaminda tabata korta glas e tempo ya A di nos ta, Brenchi. a nos tabata vaste klant. Si, kibra glas tur ora. Kompra laga hunga beisbòl. E nan bo ta kumpra bo glas. Dale bala, kibra e sunset. I bo tin ku bai kumpr'é lihé promé ku bo mama yega. Pasobra e yega i e sunset a kibrá, e ta kibra tur e restonan den bo kabes. E tempo ta, e tempo ta shirters, awor Shirters. inventando otro. Si, E shir- e bo ta kumpra shirters i nan ta kòrt'é pa bo. Bo ta kum- pag'é bani pariba, Buske bani pa bo. A nos tabata vast klant. Ke men e gai ta sa nos midi kaba. Ni yega no di bis'é, Juliana Straat. Oké, bon, tuma, teki. Bai kuné. Abo ku Andrei? A homber laga. Eso si. Pero esei te. Pero mientras tanto, Glenbert Cruz a yega Aruba. Si, pasobra ta tin mane masha rumor. Nan di, oh, ma Glenbert Cruz a será. Bon, den hende AVP na sigur. Nan a ser'é tres dia. Mi di ku nan, bo ta kon nan bo ser'é nan? No, nan a ser'é na Marins Kazerne. Mi di, Jesus. Yo no sa. Ta ki manera esei? Mi ke men. Bo ta kere si nan seré, bo ta kere si Anto nan binti- seré OM ta keda keto. Keto. I 24 ora no ta sa. Mi ke men, guys, come on. E homber ta ku vakantie ku señora na Venezuela. El a yega ayera i su ontvangstcomité. Eigenlijk su coleganan di parlamento ni ta sa. Pero ni colega di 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 kos tampoco. Coalition tampoco ta sa. Ke me bay nio. Pero a nos ta tei como ontvangstcomité na su yegada. Ni protocol ta tei. Marco ta tei como protocolmedewerker hier di gobierno. Aruba nos ta na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix paso Minister di Energia, di Labor y Integracion Glenbert Croes ta bek na Aruba y nos ta bay combersa cune pa haya mas riba locual tabata su ultimo biahe pa asina aki tambe aclarece cierto dudanan cu a presenta den transcurso di siman. Nos combersando cu Minister Glenbert Croes. Minister Croes di bo banda tambe conta nos ta tin full un inquietud relaciona cu bo biahe pero segun mi nan no tabata Ku fundeshi basá. Pa di promé, danki pa bin risibí mi atrobe. Mi ta kere ku tin hende haya mi falta na Aruba, pero mi ta tin diesocho dia di fakansi i di mi a wòrdu planifiká pa ougùstùs. I pa mi duna un rekapitulashon mirando interes den kiko mi a bai hasi na Venezuela, mi a bai fakansi Venezuela hunto ku mi señora. Nos a bai nuebe di augustus. Mi prome parti mi vakantie tabata mi chekeo medico, algo cu semper mi ta haci. Obviamente mi haya bon noticia, loke ta preocupa mi, mi haya bon noticia, ta tin otro cosnan cu mi mester atende, pero esey nos ta haci cu cambia e estilo di bida un poco. Y e otro parti di mi vakantie tabata na Caracas, Colonia Tovar, Galipán cu ta unda cu mi a casa y awe ta te dia di bin bek. Ke men esei ta ta mi vakansi kontrario na e parlamento, manera boso sa parlamento tin su reses durante zomer i durante desember, gobierno no tin reses. Esei ke men ku komo ministernan nos mester planifiká nos vakansinan. Durante zomervakansi di e muchanan, hopi minister ku nan derecho ta bai vakansi ku nan yunan, ami a opta pa Durante juli mi no bai ku vakansi pa asina na augustus mi por tumele i bon diesocho dia pasa lihe apesar ke el a pasa lihe mi ta komprende ku nan a haya mi falta pero e realidat ta ku loke mi a bai hasi na Venezuela ta ku mi a bai vakansi i rekarga rekarga e E energia pa nos bin bien ten popa pa nan ta bisa e ultimo capitulo, ultimo aña aki, ultimo dies, diesun lunanan aki di gobernacion, nos pone empeño tras di e realisacion riba riba e proyectonan laboral cu tanto desafio tin pa e progreso di e trahador, percura den un progreso economico e trahador progresa riba e tereno energetico, finalisa e proyectonan energetico principalmente rond di full e transicion energetico. E transformacion di RDA den e zona di energia nobo y obviamente riba tereno di extranheria percura pa e politica di integracion tuma lugar sin cu e ta sacrifica cupo di trabou local pero sigurando cu un dado momento nos tin tres hotel ta caba, ta worde, mester worde finalisa den e proximo tres lunanan aki. Hopi hende no ta realisa, nos ta pa prome cu fin di aña cu ta den e proximo tres lunanan aki hotel aki mester worde realisa y por lo cual mi ta spera cu e maneho cu mi ta hibando yuda na esey. Tog saliendo for e punto di bista cu bo yunan di tera mester progresa, na prome lugar mester hay oportunidadnan. Na prome lugar durante cu mi ta afo, Bo a weta riba Facebook un señora cu nos ta respeta enormemente pone cu su yu no por haya trabao ma percura pa mi oficina y ami mi ta un minister activo cu ta atende e criticanan e critica ora mi tende ora ora mi opositornan sea ta Marisol cua cu ta cu ta cu ta bisa expresa critica bo por tuma critica como algo negativo mi no ta wete como negativo mi por bisa bo tin cierto cosnan cu ya caba nos a Nos a verscherp, nos a hasi mas estricto a raíz di a raíz di cierto preocupacionnan cu nos tin y p'esey mes den rueda di prensa djaweps tambe mi lo elabora mas riba nan. Pero mi ta contento di ta bek na Aruba, nos bay bien tempo pa nos pais y nos pueblo traha pa henter Aruba progresa. Minister Chapiara tambe tin locual ta anuncio di locual ta e traspaso pa e binti megawatt cu web tin cu genera. Corecto, mi ta sigur cu bos ta bay tey. Nos a nos a anuncia e inicio di e proyecto aki cu Breda Noord, e binti megawatt cu web di un forma di emergencia mester a introduci mirando e demanda di di energia riba nos nos electricidad, nos capacidad nos capacidad di generacion cu tin y ya caba djabièrnè awo e proyecto ta ban ta bisa drenta na vigor. Mi ta sumamente orguyoso di tur e team di di web, mi ta sumamente orguyoso di e cooperacion cu nan ta haya di Elmar di Utilities tambe, pero den e caso aki di web mi ta sumamente orguyoso di nan, di Bredenor tambe un danki masha grandi pa nan pa nan apoyo, ta un compania Hulandes di renombre. I bon, e ta e ta refleho di ku nos ta aktua, nos ta reakshoná, nos ta planifiká, nos ta realisá i nos ta ehekutá e proyektonan ku ta bon pa Aruba. I mi ta kere ku esei ta wòrdu reflehá tambe den den e e e kon ta bisa? Den e resultadonan. Bon bini bèk, Minister. Danki, Marco. Thank you. Ta pues Minister Glenbert Croes conversando aki na su yegada na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Mira bo por sa anuncionan grandi tin den tapara pa e siman aki. Ami ta Marco Espinosa hunto cu Carlos Yedala, nos ta e prome den noticia. Ate Marco bo ta cana cu Glenbert mane ta bo mete coordinador. No cana cu Glenbert, asina nobo nobo. Bo ta mane coordinador. Nobo nobo Glenbert ta bira minister shete aña pasa. Bo ta corda bo bay siga chi na. MF na Sabaneta. Na bai nan, pasobra bai duna un, bai wak un lugar, bai duna un presentacion, mi ta kere Mi kere su prome siman como minister. Prome sali, ma cana bandi dje biña dengue con, ma saca un potret, hermano, e gobierno a hera cai. Mi ta kora, mi ta kora, mi ta E kora. ko bira un problema, despues E mep a rabia. Nan a rabia, como e speed, kiko, kiko ta bishi, bo ta traha ku speed, o kiko. Shonan, anos tei tu caminda. Anos ta amigo di Glembert den añanan nobenta, fe tempo di ola, tempo cu Nel a neng'é di subi lista. Anos ta su amigo. Anto, Boki Dolf. Bo ta corda? Boki Dolf. Glembert, pa bo via mili corren fe casi di, bro. Pa vi Boki Dolf, bo ta corda? Yega te lat, riba un vaderdag. Nos tin hopi historia, no? Pasobra mi ta corda, pa mi conta bo un anecdota. Gobierno tabata cayendo, avp cu ola, gobierno ta tambaleá, tambaleá. Anto nos ke entrevista Glenbert pa nos haña otro banda di medaya. Anto, pero dor cu gobierno tabata mane cayendo, nan a cuminsa mane campañá. Anto Glenbert a inaugura loke nan ta yama Boca di Dolf, un ref na Sabaneta, no? Nan a traha un boca pa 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 bo no mester bai te pa bou na Comendeurs Bay. Pa bin bek. Pa bin bek. Ame no bo ta sali bani pariba. Awendia e boca sigur ta stima tampoco. Aña nobenta esaki ta ta, 94 ni aña 95, aña 90. Nan mester evaluá esei pasobra e ta duna espacio pa e kustwacht sali mas lihe tambe bai ariba. Awel, Boki Dolf, el a bisa nos, e ta duna un interview, si nos bai kuné, bai wak Boki Dolf. E ora nos mester a bai waf di playa, subi riba e Kudarebo. Kudarebo, e loods, bai Sabaneta, haña un batí riba lamá, saka nos alma. Pa bai ku glam kima tur nos kurpa kora kora min bai ku pèchi min bai ku nada pa nos bai filma e bendita boki dòlfinan anto e riba lo duna interview anto e bisa gran kos tampoko pasobra e tempu ta e ku Henny man e bisa gran kos pero nos ta un interview eksklusivo tempu di ATV anto ora nos a bin bèk abou ta tabata un djasabra djadumingu ta vaderdag nos a bin bèk abou anto Speed di komi ban kome algu. Nos ta bai Kowloon bai kome, kima na werki. Anto e ora nos a kome, nos a kabi kome, di ban pa bo hiba mi bek na kas, mi ta biba na kai mi suegra na Pavia. Anto pasobra semper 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 tin un diabel ta riba bo riba bo riba bo schouder asina aki ku e fòrki. Awel e diabel e dia ei tabata yama Darren van Ommer. Pasobra speed ta pasa den e kaya di Bahia Biabou, pa nos nos tradishon nos ta dal un bòks den playa pa e bai baha mi na kas. Pasa nos ta pasa tardi no, trempan. Darren sintá riba e kurá Na ariba, Bahia. na Bahia, Bahia ta será. E tabata rònt e lugá. E ta rònt e lugá e tempu pa pa Errol Henriquez. Anto e ta sintá einan manera un diabel riba e kurá, anto e ta asina aki, Baha! Baha! Anto, pero spiritu no ta sali, spiritu no ta gusta e kos, ami ta trankil den otro lugá, e diabel a kome, el a bini Rasti Rostelli, el a hipnotisá su mente, e ora e spiritu a disidí baha. Ata nos a baha drenti den, Darren a bin ku un drink ku ta ta yama blackout. I bèrdat bo dal dos, bo ta bai den un blackout ni na wèp. Ata sinta ku blackout a bira seis or, bahia habri, a bira tres or, bahia sera. Marugá? Marugá. Nos a bai E-zone, si ke hòmber kiko mi Anthony Muyali, bai den. E-zone a sera, ata nos a bai un lugá ku yama e chines ku ta tin pabou di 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 me ku i Pabou ya Canton? Canton, Nieuw Canton. Canton ta Bani bani pabou di pabou di di karting. Bou di karting, bushi di karting. Bai na un chines, anto nos a sali mi ta kere un shet toro chor solo solo. Sali e ori ainda no ta basta, nos a bai Wyndham, Hilton. Concord, ex Concord. Nos a bai den lugar ta Vaderdag. Nos no sa mer, un tret nos ta. Yegi den bai, amo yega cas bai Dios nori mainta asina aki. Un rato. Anto the rest is history. Maya mi auto habri, e bahul habri, e tur e paña Ma bai baha Pascal na cas, anto Pascal Pascal su paña ta stiwa nechi nechi pa tra. Pero Bo stiwa nechi no pa cualquier copa e no. Bo saca nan bek. Un hende muhe full rabia. Ta koy nan benta nan kon ku ta. Como ne? Stiwa nan nech. Sí, pero vendia na stiwa nan nech. Pero pone nan importa tambe na den un caja blanco. Tambe nan pone nan bisabo bai jaki. Oni? Pascal haya nan stiwa den su auto pa tras. Pa via di... Tingo ta haya nan stiwa den caja blanco pa bo bai tranquil. Ate. Den nombre di Dios. Awor mi ta contaba historia. Pasobra tur esaki ta pa via Glenbert. Si no ta p'e boki Dolf, mi no haña mi zundra ku mi kori. Awor tur e koni mi a pasa. Awor bo ta wak e mucha yòn aki, koordinador chupadónan ku ta kana rònt di Glenbert, ta bira yalurs pasobra Glenbert ta bon ku Speed ku Patrick. Pero ruman, anos tin historia. Ta hopi, hopi relashon, hopi aña, hopi kos bon, kos ménos bon, kos super bon, kos malu, tur kos a pasa. I nos a konservá semper un bunita amistat kuné. Nos no tin pensamentu polítiko igual, pero nos ta respetá otro i semper nos topa, semper bon relashon i E ta habrí pa skucha konseho E ta habrí tambe, ta e ta un gai será. E tin I by the way, su ruman muhé ta nos konsehero legal tambe. Tambe. I a gana mas diferente kaso pa nos tambe den korte. N ta pera nan. Pero en todo kaso, esei ta e parti di di Glembert Croes. Promé ku nos bai. Ke su kara bunita ta konvensé hues. Juist. E e promé ku nos promé ku nos bai mi tin ku bisa bo ku un rato pasá nos a haña diferente yamada e kaminda dilanti di banda di John F. Kennedy nan e edifisio ei pegá, retondo pegá. Ora nan bai wak bon. Un vèn di DOW a bai baha of ta buska yu na skol. Rumannan, bale un mai koki di usa dienstwagen pa koe personal. Bos ta pèrdè bos trabou mañan, bos ta haña bos den problema. Bos no por koe outo di gobièrnu bai buska yu na skol ni baha yu na skol. Esei bo ta hasi den bo outo personal. E outo di DOW ta nos ta pag'é, ta nos gasolin. Pero Pascal, bo bo koba, mañan bo ta bai kuestion'é. Mañan e e e e ora DRH bai check dikon e ta hasié, anto ora bo ta tende ku direkteur a bis'é dal bai ki ora ke ke. Awel, e ora ta bon. E ora ta bon, no? Pasobra e e e e ta para bira manera ku e outonan ta personal. Magina bo, Speed, tin un videoclip a sali ayer anteayer di un muzik, un videoclip di muzik, anto dienstwagen di justitie den e videoclip. Un guy ku ta suspendí, mester ta na kas. Un guy ku no mag traha ta ku dienstwagen di hustisia graba den un videoclip. Unda nos ta bai rumannan? Ke men e e norma i balornan ta un tiki zoek tin biaha den e koki di di gobièrnu. I mi ke pa hende nan sa ku awendia tur hende tin un selular, tur hende tin un kamera. Nan ta pap saka bo potret, anto bo ta haña bo den problema. Pero tin hende ku tin hopi suerte no? Pasobra tin hende ku un chinchan kos nan ta kla pa kolga nan. Pero si bo ta bon, si bo ta, si bo tin padrino den gobierno, hopi bia bo ta scapa. Y, pero e comunidad ta mira bo y bo tin cu bay pasa, bo tin cu dal bo walk of shame, no? Ke men por ta e politico ta bay bisa bo no, dal bay, pero bo tin cu dal bo walk of shame di berguensa nacional, ora hende ripara, ah, ta bo ta esun cu ta core cu dienstwagen, cu yu den auto. Pasobra imagina bo tur trahador di banco cu e auto di trabou bay busca yu bin bek, no ta bay toch? Of dicon den gobierno deo bay si por? E no ta bai. No aguanta e rato. No, no, no. Pero en todo caso, a bira dos or mas 32 minuut. Nos a yega na e parti final. No, bueno, tin Marco, ainda? Marco ta klaar bij live aki, hom. Marco ta den problema ainda. Ah, mama Marco ki No, nos ta klaar. No, y nos tin un koki nou. Ey, tene, poko dino. Nos a bai te na Nos a bai te na Bottom Hillweg pasobra ku tin un situashon ku sushi, Sushi. benta sushi, etcetera, etcetera. Awel, nos amigunan di Bureau City Inspector ku departamentonan a Ta dal full aktivá mesora. clean up compleet, mena semper. Nos ku ayer nos a pasa di Semeleerstraat, awe nan manda seis ploeg bai hasi un limpiesa. Te pueblo ta yama nos, no ta nos ta kana hole bu, no, e pueblo ta yama, nos ta trese den nomber di e pueblo dilanti, Di i awe nan manda seis ploeg. Nos amigunan a bisa nos, hey, seis ploeg ta na kaminda. I nan hasié. Despues, awe atrobe e situashon di Bottom Hill Weg, nan kusa benta kachó morto, bestia morto, saki sushi. Tampoko tin nan clean up e lugar, ruman. Ta un pasada di turista ku ta pasa tur dia nan tambe. Dikon bo sta hasié, hombre? Dikon? Si buska un manera pa gara nan, pa filma nan, eksponé nan. Mare no por pone poco camera nos por mira ken ta sushi Aruba pasobra e e e ta un berguensa. Bo ta haña e departamentonan ta bin activa mesora si e limpi pa bo anto bo ta bolbe tira sushinan. Si abo no por cuida bo bario bo cas gobierno por cuida pa bo abo ta bibi den. Ora djaka cu raton sali nan den nan ta seka minister ta bay ta den bo casa ta bay. Ke men bo tin ku kuid'é i kuid'é ke men tambe tira bista ken ta e echo dono di baina ku ta bin tira sushi den bo bario. Eksponé nan. Saka nan portret, filma nan, manda nan pa nos, pa nos asina laga pueblo mira ken ta sushando rond di Bottom Hillweg na San Nicolas. Un situacion masha masha fastioso mes. Pascal, tin problema. Atrobe. AVB, Arubaanse Voetbal Bond. Guminda ta na candela atrobe. Un a, un a retira, un di dos ta bay retira, ke men aparentemente cu tin problema cu e situacion di e Financiero. financiero. Ya rekening, placa, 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 Anto placa. tempo ya, ora cu nan a drenta, nan a cuestiona kico, kico, a besi, no, bo ta bia con kico. Ata wo. Awo, a taba cu ne, demos toma. Ta pesey mi ta bisa hendenan hopi bia, be careful what you wish for. Pasobra bo ta, bo ta anhela algo, anto ora bo hañ'é, bo no por maneh'é. Anto ate awor, bo sta pegá, boso no por maneh'é. Anto awoki, esaki ta un situashon andando, n'e momentonan aki binticuatro ora dot com a kaba di yega einan na Arubaanse Voetbal Bond, esei ta situá na e edifisio na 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 Boguruinan na Shaba na Nort y nos ta paden caba pendiente pa nos haña e prome palabranan di e presidente di AVB a primiti Marco nos colega cu e ta bay duna un reaccion pa splica e situacion real kico ta pasando den e federacion di futbol nacional di nos pais futbol di Aruba. Arubaanse Voetbal Bond ta e E body ku ta regulá tur loke ta e deporte rei, deporte di futbòl riba nos isla ta maneh'é i den e kaso aki nan ta papia di retironan ku a kai etsetera, e e e esun a tuma su retiro nan ta menshoná e vise presidente etsetera, pero nos ta bai sa awor ki si si tur kos ta bon manera Speed ta bisa awor from the horse's mouth fo'i don i kulpa pa responsabilisá Kiko ta e situashon real n'e momento aki den e Arubaanse Voetbal Bond? Nos tin Marco y nan. Marco, bo ta, bo ta, bo ta on? Dal bai. Marco, bo ta. Check pa mi. Marco ta on caba? E no tin sonido. Marco. Keda que nos. Pone on camera un rato. Pone, pone nan. Si anda corta. Sonido aki nan. Sí, dale bai Marco, adelante Marco. Alright, Pete Patrick, asina mes, nos ta aki na AVB, nos ta kombersá ku señor Randolph Laclé, presidente di AVB. Señor Laclé, bon tardi. Kon ta bai? Bon tardi, sí. Nos kere haña sa un entrevista ku señor Laclé, no? Nos ta palabrá. Kere haña bo promé reakshon, nos ta naturalmente bibo riba binticuatro hora dot com. Kontami kiko ta e situashon, pasobra nos a bin haña, señor Laclé, ku aparentemente tin un Circulando e for cu tin diferente miembro di directiva a tuma nan retiro, diferente malcontento ta ta papia riba locual ta e rapport financiero cu tin algun incertidumbre. Ki por conta nos esaki? Ok, si, ta asina kinan. Nos tin algun siman pasá nos colega Gita, miembro di bestuur, a e oportunidad pa bai Hulanda pa su carera profesional y tambe pa su yu cu a e oportunidad pa bai hunga na Hulanda. Conforme nos reglamento e momento ey ora e tin cu entrega su retiro como miembro di directiva. Esei el a anunsiá tambe. I e siman aki ta kolega Howard Hart ku a informá nos ku na e momento aki pa diferente kompromisonan ku e tin e no por sigui fungi komo direktiva. I el a anunsiá tambe ora ku e ta preferá di pone su stul available, el a entregá su retiro, kual ta algo normal. Sa pasa den AVB ora bo tin sea pa situashonnan familiar òf trabou etcetera ku bo no por kontinuá e ora bo ta informá bestuur ku ta entregá e puesto ku nan tin den direktiva. No tin nada ora di un malcontento over un rapport financiero, tur esaki ta rumornan falso? Bon, ami no por bisa pa tur hende ken ta contento of ken no ta contento. Semper bo tin hende ku ta malkontento pa diferente motibu. Ami no sa di tur hende kon nan ta sinti. Lokual si mi por bisa ta ku en bèrdat e relato finansiero e ta kla, el a wòrdu geòrde tur kos. Ta keda na bestuur pa aprob'é. Ta tin algun pregunta riba dje, di kual Pa algun miembro di bestuur ta ke algun informashon mas i de kual nos a reuní tambe, tanto ku e auditor komo ku nos a reuní tambe ku e kaskomisi i pa asina tòg pronto pone bèk riba mesa pa wòrdu tratá. E situashon aki di rapòrt finansiero ta nesesario naturalmente pa asina aki por hasi sierto desaroyonan den futbòl ku kisas ku sosten di lokual ta fondonan di FIFA si mi no ta herá. Bon, e ta. Sino ki preferiblemente si ku bo ta up to date ku tur kos, nos tin par di aña kaba ta bai atrasá, segun mi hopi aña kaba si. Pero na e momento aki e no ta afektá e operashon di AVB komo federashon. FIFA ta na altura di e situashon, nos ta den kontakto ku nan, nan mes tin kontakto tambe ku tantu e auditor komo nos kas kominsi tambe, dus nan sa e situashon. No ta sinti kinan ku e situashon finansieramente ta den un problema. AVB e situashon ta. Bisa gezond den sentido nan ku nos tin nos fondonan ainda pone un banda ku nos tin pa risibí dje aña aki ainda. Dus esei ta cover ainda pa basta tempo tòg pa nos por manehá nos finansas i nan bo ta mira tambe no ku AVB nos ta paga e premio kampionato, nos ta kla pa drai kampionato, nos selekshonnan ta biaha, nos ta hasi nos weganan. Dus e banda ei e situashon ta solido. No tin un di tres persona ku kisas por a tende òf yega na oido ku tambe tin un malkontento i ku kisas lo retirá òf a retirá kaba òf òf ta evaluando pa retirá di direktiva? Bon, no ku nan a bisa mi, pero ya si tin un persona wak e no ta obligatorio pa bo ta den direktiva, un hende ku no ta sinti ku e lo por ta miembro di direktiva pa ekis motibu semper tin derecho di entrega su retiro, no? I kiko ta e otro ku señor ta kere ku ta motivando e retironan aki? Señor ta bisa ku ta motibonan personal, hendenan ta bayendo afó, etcetera, pero e ta mustra ku tin algo ta robes òf ta gewoon un proseso natural i lokual ta AVB? Bon, mi ta kere si tin algo otro nan tin ku informá, no? Ami ta bai riba informashon ku nan ta duna mi. Pa awor aki no tin ningun duda òf nada ku kisas ta kousando esaki? No, de lokual ta informashon ku nan a duna, esei ta lokual tin ofisialmente. I pa lokual ta rapòrtnan finansiero di otro klupnan, por a tuma nota ku un klup poko tempu pasá a keda kla ku uno ta logrando konkretisá tur e rapòrtnan aki, ku ta naturalmente yega na na AVB mes komo federashon. Sí, mi a wak e presentashon, mi ta hopi kontento, mi ta felisitá nan ku e ku a tuma inisiativa di perkurá p'esei, ta algu ku nos ta admirá e esfuerso ku nan ta hasiendo, solamente tin un diferensia entre un relato finansiero i un audit, esei ta e diferensia ku tin, pero sigur sigur ta algu di aplaudí i mi ta sigur tin mas klup lo sigui ehèmpel. Ken awor aki lo tuma over e vakaturanan ku a habri? Kon e proseso ei ta bai pa apuntá un miembro nobo den direktiva? Bon, esei ta lokual nos ta bezig kuné awor. Konforme e reglamento lo mester bin un reunion general ekstraordinario pa asina por yena e dos vakaturanan den direktiva. A fiha un fecha kaba òf esei ta ainda prematuro? No, na e momento nos no a fiha fecha ainda. Pero pa awor ki AVB ta keda naturalmente estable? Sí, ke mene trabounan ta sigui. Nos tin e staf ta na pidi trabou, tur hende ta preparando pa kampionato. Dus e trabounan ta sigui. Esei no ta no ta afektá e trabounan ku ta Andando akinan den AVB. Danki. Pues palabra di señor Randolph Leclerc conversando cu nos aki for di Arubanse Voetbal Bond na Shaba. Patrick Speed, back pa studio. Danki Marco Espinosa for di Shaba. Nos a haña di biaha from the horse's mouth mes. E ta presidente di Arubanse Voetbal Bond. E informacion cla y raspa di kico ta locual ta sucediendo. Un miembro a tuma su retiro recientemente, un di dos miembro a caba di tuma su retiro e no ta kere cu tin nada di haber cu problema cu e rapport financiero. Ta ser papia un di tres, e no ta na altura di dje ainda, nan no a notifique oficialmente ke men nos lo sigui e desaroyonan aki di cerca den e e Federacion Nacional di futbol di nos pais. Nos ta spera ku na final di la kuenta ta e klupnan ta dirigí. No ke men ora di bisa ta yama un algemene ledenvergadering e ora di tur e klupnan, Dakota, Britania, Nacional, tur e klupnan, RCA, tur tin ku bin huntu i nan ta tuma e desishon final ken ta e dos miembronan ku nan ta bai remplasá, ken ta bin na nan lugá i tambe si nan ta di akuerdo ku e relato finansiero òf nò. Nos no sa kiko e relato ta bisa tampoko, pasobra den e relato lo bo mira kon kosnan ta bayendo den e e e organisashon, e federashon ku ta atendé ku futbòl di nos pais. Mientras tanto, manera nos a bisa bo na Bottom Hill Weg na San Nicolas atrobe un kandidat di sushi ta wòrdu bentá despues ku a hasi un limpiesa total den e área aki. Nos kolega Leo Herman, Leo Herman, tabata presente. Aruba, Nos ta un biaha mas atrobe na Bottom Hill Weg. Un situacion fastioso, un situacion na unda cu habitantenan ta harta di e manera con cierto ciudadanonan ta yega y gewoon tira sushi y crea un dump. Awor a para bira esaki bira un dump oficial di Bottom Hill Weg. No solamente ta tira sushi, pero algo nobo mas acerca. Ta wòrdu tirá akinan mes na Bottomhillweg. Awor no ta solamente sushi ta ser tirá afó, pero tambe bestia morto. Un bestia morto gewoon tira ni den saco ni nada, gewoon poni tira den e dump aki di Bottenhillweg. Habitantenan ta harta, nan ta pidi pa un solucion pronto pa e situacion aki. Habitantenan mas cu claro tin wowo riba esnan cu ta tirando e sushi ilegal aki y ta adverti nan, ta bay yega un dia cu nos ta bay gara bosonan. Esey ta locual cu a ser menciona na 24 ora dot com. Dus, Nan tin un bista mas o menos caba ken ta e personanan cu tin, nan ta bisa un sospecho di e personanan cu por haci locual cu nan ta haciendo e malhechornan aki ta yega, nan ta tira sushi, nan no ta worry unda nan ta, djis yega tira nan sushi afo sin haci servicio di nos ta bisa di companianan cu ta bin recoge sushi, nan no ta worry esey. Aki nan ta bin, na Bottomhillweg y. Kada biaha e plug di Selimar ta bin of Bureau City Inspector ta bini un poko mas pariba na unda ku e ex veld di Pepsi tabata ta. E nan tambe ta tin dom pero danki na Bureau City Inspector hunto ku Selimar nan a sera e area aki ku dewey, sireli ku baranka pa e autonan no mester drenta mas riba e propiedat i krea un otro dom. Pero E problema ta sigui aki na Bottomhillweg y ta pesey mes un biaha mas mi ta bolbe pidi acerca e instancianan concerni, por ta un Selimar of Bureau City Inspector pa bolbe tira un bista na Bottomhillweg y wak si ki solucion por bin cu e situacion aki. No ta un biaha, no ta dos, no ta tres, esaki ta di cinco biaha caba cu nos ta bin aki na Bottomhillweg y e habitantenan a cuminsa harta di e situacion aki. Pero, e bon notisia ta ku nan tin un bista, nan tin sospechá ken ta e personanan ku ta hasiendo lokual ku ta sosodé, i nan ta arvertí ku nan ta bai gara un di bosonan, i e ora ei bosonan tin ku bai karga e konsekuensia ku hustisia pa wak si tin un but ku e hendenan aki por haya pasobra lokual ku ta sosodiendo aki ta inaseptabel. Awor, Hasta bestia morto ta ser tirá akinan mes na Bòdemhellweg. Mi nòmber ta Leo Geerman i nos ta por me den notisia. Danki Leo pa informashonnan aki. Shownan, Post Aruba NV kier akorda bo ku nan tin e servisio korporativo pa bo kompania di kurir i bode. Tuma kontakto ku nan. Laga nan hasi bo trabou di bode, ya bo tin dolor di kabes. Hiba karta, hasi respondi e kon ei, hasi bo konnan pa bo, di kurir i bode. E ta un servisio korporativo pa e kompanianan grandi, nan ta hasié riba un preis spesial. Tambe, mi kier a bisa bo ku na kampion di mochi di champou, mochi di pargo, filet di pargo, tambe tin yambo i kònkòmber chikito. I kòrda ku Pachi Damon ta bai ta dia 27 i 28 di sèptèmber na Aruba. Kumpra bo teket awor kaba. Reserv'é 35 florin, Setco Boulevard, Setco Essoville, 31 aña di Pachi den biniendo Aruba. I ta bai duna un bomba di one man show pa bo hari bai gol brother. Manera Pachi semper a duna e pueblo di Aruba. I e ta kontento di por tei i ta p'esei E den Cas di Cultura, dia ocho, 27 y 28, ocho di anochi, e lo pone Cas di Cultura tembla. Blossoms Restaurant, e restaurant aki ta un restaurant dushi pa bo sinta come. Di esaki mi ta mustra bo imagennan. Ora cu nan ta cushna asina aki, te bai haya poco imagen fresco di nos amigo Clifton Wong. Kon e gainan ta kushiná einan pa mustra bo kon tur kos ta kana ora ku bo ta bai kome den mes di tempiyaki. Masha dushi mes. Reservá awe, 586 3388. 165 ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama 165. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta kana mas rápido. Esei ta danki na 165 di forenses. A to Z. Roof and Home Restorations. Si bo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, yama awe 741 4810. 741 4810. Esei ta e number di telefon di A to Z Roof and Home Restorations. Tambe nos ta kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak, nos ta handle pa bo. No laga problema di dak kousa daño den bo kas. P'esei laga nos handle pa bo nechi nechi. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno. Tambe Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa move un container di un lugá pa otro. Tuma kontakto ku nos awe mes. Office Systems Aruba ta e kas di Sit on This. Esaki ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. E supermerkado pa tur kos di skol ku e mihó preisnan pasobra nos ta pidi nos ta order den bundel i preisnan ta sali mas barata. Tambe nos tin e stul di set on des pa bo kuida bo lomba, sinta oranan largo bo mester di un bon stul i e set on des di Office Systems ta e stul perfekto. Nagico tambe ta ei pa bo. Nagico ta sigurá bo vehíkulo, bo propiedat, tin seguro di entiero, tur esaki na Nagico. Switch pa Nagico awe i gosa di deskuentonan spesial. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Si abo mester kosnan pa bo outo, por ehèmpel tapijt, wiper, tapi wiel, Tur kos, bateria, taira, kosnan pa shine bo auto, wiper, delaste un ko, nos tene pa bo. Tambe nos ta bende azeta, oil filter, fuel filter, verf, pasa un rato na Carquest y si abo tin un vehiculo e no ta core a bale ora ei, pasobra bo por haya pieza, Carquest ta order e pieza pa bo. Pasa cerca nos. Nos ta bende tools tambe. Fast Ticket en Branch, bo ta bay biaha? Bo mester un ticket pa bo biaha? Bai Fast Ticket den branch. Nan ta yuda bo. 585, perdon, 583 5353. Sinti nan, kombersá ku e personal. I nan ta bende bo un ticket pa bo bai biaha trankil. Ecogas tin bo bòter di gas. Esei ta Ecogas. Bòter di gas pa bo kas. Nos tene pa bo i e ta keda na tanki flip. Bo ta pasa un drive thru bo ta pasa, bo ta ni baha no. Paga na bentana, ora bo sigui bai patras, nos amigo Oswin Felipa ta saka e bòter bashí pone bòter yen pa bo. Tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresco nan tei tambe. P'esei bes bishita Ecogas. I kampion ku ta warda bo tambe, no lubida. Kampion ta warda bo, tin komkomber, yambo, tur kos nan tin pa bo. Aruba, dies pa tres tin awor aki. Nos yega na final di otro notisiero di Enfoke, awe ta djaranson, nan di komi speed. Ah no, pasobra mi tin manda un sunchi spesial awe pa un hende, pasobra el a pidi mi. Bo sa ken ta? Ken? No bira yalurs si, brother. Vivian Wong. Eso si. Vivian, sa ke ta e sunchi pa bo? E sunchi ku bo a pidi mi. Bo ke bo sunchi. Bo ta problema ku pos Anto chiquito. e resto, e resto. No, el a bai riba ref. Eso, eso ke hombre. Dal bon guitarra den cabeza. Sí. Eso ke hombre riba ref. Sí? Sí. E a bai cantar. No, el a bai kuné. El a bai kuné riba ref. I mean, donde candela hubo, cenizas quedan. Aceite dicho na español. Aruba, danki. Sunchi pa bosnan tambe, pa e otronan. Esei a bai specialmente pa Vivian. Y nos topa bos ku mañan djaweps. Mañan nos a bai di like and share, tende? Ke ben prepara. Te mañan. Bo sa ku tin 31 sabor di papureshi yená di humor ku Pachi Damun? Awel djabièrnè 27 i djasabra 28 di sèptèmber den Kas di Kultura. Bin bo tambe selebrá e di 31 aniversario di Pachi Damun komo one man show, komediante i su grupo di komedia. Ademas, 48 aña komo aktor brindando nos harimentu te loro bou. Yen di sabor di papureshi tin dos funshon, 27 i 28 di sèptèmber. Wak pa bo no keda afó pasobra ta ser pronosticá un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard y Setco Esseville pa unicamente 35 florin pa bo no keda fo'i viahe atrobe. No laga e papureshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu tur color y sabor. Papureshi, papureshi! Aruba Bank ta presenta This is Mega! E event di benta di auto mas grandi na Aruba, djasabra shete di september di seis or pa nuebe or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Mega ta ofrece interes atractivo, cumpra awor y cuminsa paga na mart binti 25, sero percent down payment, termino di pago te cu shete aña y hopi mas. Tur cliente cu aplica durante Mega ta participa pa gana 10,000 of 5,000 florin di descuento ariba nan auto nobo. Pa mas informacion bishita www.arubabank.com slash mega. This is Mega! Interes efectivo ta varia entre 5.12 te cu 5.38%. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá Oxi Plus. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá Oxi Plus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu bini pasobra e Oxi Plus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxi Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Laga nos duna bo famia e komodidat ku nan meresé ku nos korchonnan. Diesocho luna sin interes ku Crown! Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko Dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo.